San Francisco ki bura-bura. Sema main gai wase yani.
Ena radio mbula ndo vata na itavi seroia sa mai sivita kina gona tolu ena tini kawalu na miniti ni mbula ni mata vinaka mai se venga na vono ni siama tiko mai kina ena ikavi vinaka ni moni tindai ni katini kandua ni singa ni volo September. Au waka sama taka tiko eston beka vikimni ena numa tiko na tiki ni singa ngona katini kandua ni singa ni volo September. Senga wala ngavi ke tu Amerika e vura to doko. Na singa ni kua dua tiko na singa kando waka na numa tiko waka bimbi na mata ni tule bongo Amerika. Bunga be kianda na itoke i talanganda sa tuboli na bonongo Amerika na tiki ni singa ngo rua sanga bulu ka rua na mbaki sauti na katini kandua ni singa ni bulu September vesa utaka wakandua na bula kena bunga sarabi kianda vesa utaka wakandua na itobo ni we tose aki we buka aki lebu sarna lawa ya mai wangangado taki ni woti na tiki ni singa ngo na katini kandua ni singa ni bulu September na rua sanga bulu ka rua na mbaki sauti. Wambota ni sa tuku nene ngona tiki ni singa ni kua, ni sa na rere na numa beka ia kewa kai senga, tōna nge vital no tiko ni kina, ni sa toso tiko na nonda tō i wasi ni ngona wata ne kawi ni kua. Kinta waki kia mani, se vinga na wano ni sema tiko mai kina o nui taka ni o ni mbula vinaka tiko, nui taka telanga ni ndua na moni madhawa vinaka, vi kianda na senge wakananda koe nga ngona moni madhawa, sa singa tusiti tiko vi kia mndo mai nonda o nui taka ni teko vo vinaka tiko na madhawa vongo, ndua tali na madhawa ni ngaravitavi, da waka vinaka tiko ni soli tiko ni dhengu ni mbula, se vadhava. Kantarao ni mai sema tali tiko kina, na ndua tali na nonde wasi ni ngona vata. Na kavi vinaka ni kua, ndua tali na madhawa ka ko ngaya ke wakai tu vinaka tungana wakasama na weka kethe na toso vinaka senga ni na rakita tiko na itostoso di nangani tuna vikai soka rao ni nda kai ni na waka wuna tuna rakita ni mbula ia ko nga ndo tuko na ndo na tavalengo kanga ni mindset na itostoso ngo waka nui ni vinaka tiko yani ka usure tiko mni menda na vitoma ni tiko yani na nonde wasi ni ngona vata na kavi ni kua waraka tiko ndo na vulangi ndo kai ngiri ma ko tuko no ko sala ko tiko ni ngo dondo me kiro sa me sota me kiro sa tiko vuna vata yani na vitala no se na programa na kavi ni kua ia au ka bauta ni liu tiko mbaka na o sosengo ni sala kanda na wakanuni tiko kina ni na mai toma ni kanda tiko na dona ngona leke ngo ia nonde wasi ni ngona na kavi ni kua via kavi ni moniti me wakao ni sando kila tiko vi kiomni na ndo wakamuria voli tiko mai na radio mbula ndo vata di sivi na 5 na tini na miniti na nirongo no vata ke Mrs. Titilia na tini na Vabui ka lawa, ka usore tiki muniwa ninge nana maki tiko me kina da waka vina vinaka tiko kina JJ's Food Shack. Na onra tu vei toko ni ka rao ni ke rondo me vei tal no tiko ni kina ke Mrs. Titilia na itini. Na vea ka vini moni ti lewasar na ulutanga ke rondo me vei tal no tak tiko ani ke rondo me vei wese tak tiko ani na ulutanga. Ka rao ni da kaya sonanguna Don't rendre ni da vetal no taka, wakambimbi na nonda mai vetal no taka tiko wango na matana levu, ia koia wakabini vinaka tiko kina JJ's Food Shack, wakabini vinaka tala itinga ve Mrs. Titilia na itini, ka usurit kia mni, moninge nana maki tiko mai, o yani 7:05 na tini na miniti, 7 na tini na miniti na nonde wasiningo na wakarotaki, na vea kabitala itinga ni moniti, kanda weito ko ni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force, o nangai wase tiko yani na itukutuku member letter, endona porokara ramu ko kilani na yang sarva kalibu be kianda na sama i bakai tiko na bono lebongo Amerika wakambimbi tiko be kianda to e California ninge nana makitunga mai ni sama tunga mai ke wakai sangi mataining ono ni sama tiko me kina radio mbulando vata osret kemni ni wase tiko yani na nonda vata vatongo do tiko na share do na like osret kemni talanga ke wakau ni do dalata se ni oso sombeka rende na nomuni do wakarongoda na vana ya ua se na vi programa iso se na lenga ninge sikova yani na radio mbulando vata YouTube channel e santo mbuke di tiko ni kina na programa ke de sara ndo me rongo di tiko yani na nonde wasi ni ngona vata na ve kavini moniti kina wakarombuka mai na tolu kina vitu na kaloko nomani to kaningo una vuninda kua do manda na nonde tavisere na kavini ko na ve wakambula tiko ni kina ve kumni ke de sara na siama tiko mai na kavini kua ni mbula ni mata vinaka.
Ai, ke mando bakando tunga mai viti. Sa baka matalau na mando ko bati. Sa lemo ne ke mando tindika na tinimbulu makau na bisikete na rewa bata. Red cow. Wupu. Da saku si masarangan na ikatungo. Gamay tutala na ke nurnibondo ke nambele. Pai, karek. Da boleh mai ve. Oi, dosa itu ni kila. Kita boleh ngamai na maulimat. Tok nganggo i Santa Rosa. Mai ve? Na maulimat wele. Doko na nonda business na ngoni tau kei Amerika. Doko sa mai. Do mai boli na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Radio Bulan do Vata, me kau ki kenda vata mai San Francisco ki bura-bura. Sema mai ngai wase yani.
ebu na no mundau ngalubiau senga nyukila sembalem dina libede ebu na no musanga lubiau Ia sandina sara katale menda mamaru te ngā se wādhawa ko ngau tuku nenia kanga ni mindset na no te tosongo maru te ngā se mani wakadhawa na raki te ni mbula mani wakadhawa na rendre ni mbula ke na vika so en talaku duru matu it's okay anda matan rendre te ngā ndona kaliwi ani ndo matan rendre tiko sa watonga rusa ngavula kandona miniti me wana ka loko me wakawa wakarita ka te konia na nama ki te ngā mai ndona ngona leka ngo da sana wakambula kina wana nonda vula ngindo kai ka kirona mai vito mani te konia na kavini kona nonda programa na kavini koa o dekila desana ndo mai vinga ravitali te ngani na radio mbulando vata en vi madhawa na nonda vula ngindo kai ngo ia en ndona ngona leka ngo na ngona matanga ngo da te rongo da mande soni tukutuku ni voli beira na kambani bisini toke karsa vito ko ni te kumai ana kena mai didi wakitiko na radio mbulando vata San Francisco me kote kenda vata tiko mai toka kombana kena ndame
Wakati ngalala sabsaba kangai waindono na yangona ena San Bruno kababa. Nababa? Tukun talimay? Na San Bruno Kavaba, ningali mai ni mai togole manda na ngandi kale busara. Ersama ibukan dina taga ka tanlay taga na manggosa kay na banga sakit tilibing garabi. Toka sarangan na lomundono di tao na San Bruno. Wala kata na San Bruno Bat Station kay nararana wang gabulewo na San Francisco International Airport. Puno pinakatalangan di Waraki. Kendo may bitala biruto ng walibiti. Se do may bitaba ki biruto na sangay ngole may kimerke. San Bruno Kavaba. Ono Toluseva, San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola na bay singa man doon na koloka na singilevu, kinatinikan doon na koloka na bongilevu. Sengan din ni Karaw-rawan na taka-taka keki ba. Ia endona kainda wipu ke kabaka mamanta taka tu na bengarabi. O ya ke tu na kenda tu kakana. Leika na dalo na bisikete na rewa bata na Sunbelt e tinimbulu Macau. We kenda tu na senga tikunin driver, se senga ni waka motoka kandau Dren na tutu beto seki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart may Sacramento, merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartar ngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua. Merto wakarotaka katalada may na nung ni boli-boli, ena kenagona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni ono toluwa diwa ono saibarua. Ertong garap talangan ni kanalay waka suburi ani nanomu yaya. May nanonro to stoa kina nomu mati ni katumba. Na dawi kalawa kay Mrs. Titilea na itini. Wei talanota ki kina na ulutang ang bimbi ka daw renre na kina wei talanota ki sewa sei ano matana lewu. Ulutangan di toso kiliu. Wei waka ungeti kan daw wei labeti. Rongote na wei akabin di tu city ni 7 na tinikaro na tinikaliman na miniti wei kemando ibiti. 7 na tinikaliman na miniti wei kemando California and wei Singamoniti. And wei to koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongote na radio bulundong wata San Francisco me kauti kenda wata mai. Denren beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso pakadadaka. Sendrakin-drakitan beka na itos-tos nimbula. Kuha nilenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu Chisu, Nongu Banua. Rongote na bima maniona na kabini buko lulu bay Kemando California. Bima manindu na singilewu ni lotulewu bay Kemando Biti. And a radio bulando wata San Francisco. May kauti kanda wata mai. And the morning now na lewu ni nondo so enda sa senga sarangan nikla na dapat menda baka talutaka buka singilewu taka siya kaya kapitak. Nika kuni lo malenga. Sa tipin doon munua eraw ni buka tingo ikimunyo. Waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na bay matanggali kaka na itibigina. May baka na karitua, waraisi. Na logo, palusami na buwaka, na kaiwa soso, ng dalo, na toa, na kukonta, bay nga ni ka ng gamure. Nakaka na buwa malang, may baka na steak, gay baka loka, tabiyo ka na coleslaw, surua, chutney. Kailan ko pata na kaya na pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Pero sa nga no direct message virto, giri nga kina bitu sa iba bitu, tolo dio tolo, doon limono, si, o nga wala sa nga lito, miko may nanomota, e na dio maluma, Billy Street, o yan e Santa Rosa, California. E raw talaga nga nirito ulit, dilibot na kaya na nagkemo katalawo sing lebo siya mga kabi, kaya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ia samai botogo e tini kaono na miniti me vana kaloko ni mbula ni mata venaka mai ke pakau ni sengai sema wo tali tu mai ke nan dua tali na no de wasi ni gono na radio mbula ndo vata au kinda waki ke mani tali tiko ke rona mai veto mani tiko ani ke na nanto pon langi do kai na kavini kua na dona ngona leka ngango ngona manda ngango na beba kambula ni kina ve ke mando na sema tiko mai na kavi venaka ni kua mbula venaka peni rokondiva waka nui ni venaka tiko ani ve ke mani na sema tiko mai na kavini kua wakatela kina ve sheri vandinga ni mbula venaka na sema tiko mai sheri na isua to kasa venaka wakalevu na sema tiko mai ne kavini kua wakambula tiko vera ke desara na leo ni koro mai somo ngaulo mai viti kara vaka tiko e kornivuli na numi talitunga kino kemdo ke desara na sema tiko ngori mai na vodhi nandi ne kavini kua mbula venaka Silvia Nafe venaka wakalevu na sema tiko mai rato sema sara tiko mai serne do mbula venaka wakatela kina ve JT Saumalumo venaka
wakalevu na sema tiko mai JT. Wakambula talitungani we kimrao na we tumbuni we tinani nrao sema tiko mai i Pedaluma. Ena kawini kuambula we nakanandua ke Mbumbu Joe wakatelinga kina we na teina ke Catherine Afu rao sema tiko mai Milbrae and singalevu ni kua. Nui takanyondo mbula we nakatiko ngaravi nakatiko na itavi kanda wenga ravi tiko ena matan renrenre.
Kena radio bulan dua vata ne tavi seroya ka da mai rongo da tiko kena na itala no ke Lucy ke sebo au wakambula tiko yani be kimun rau na veo tini na vono da vangandro sema tiko mai kena na kapi bina ka ni moni tende ndai ne tini kandua ni singa ni vulo sevitambo atu kona tiko yani ndona nonda vulang indo kai na kapi ni kua ya oni sana reida tiko mai gorna nonda vulang indo kai ka singa tali ni na ngandreba me una wakamadala tiki koa ya bole toko ndo tali takando mata yo kona wakamadala tiki koa nga wakatiki koa bula bina ka tambua ni bula bina ka una bunda kua aka Tabalengundina mbula binaka ni mbula binana turanga na marama dorbo na ngone lewa ke kemuni la lai bunonga ni sama tsikomikina mai na vindial ni abu bambula tsikani berna turanga na marama mbale na nonda bonua na sana tsinkaba bambula tali tsingai na yanu totoka rei binaka tu ya watu mai na yanu rutuma dona singa binaka ni kwa au satako sikumina wabu o wara de chame nungu ni salo chau vitamba chukuma ime nungu muria chame nungu ni salo sa kachupu na yambaki atau ya bukina na buno libungo Amerika na kena sanga ime daka nungu ni sala na kena bi matangali motoka usa ngorongoro saranga me aga bununga do me na office na ina station na kabinukua ndo na kamaru tekibio o babini binaka kina babini na bikimni na sama chukuma ikimni na ndupa muria chuna Facebook babini binaka bali bekemni na chikumai na bambimbi ngorto na wakanda tu orto chikumai mai orto na wakantu mena yanu baturanga yasawa raramba saranga au bambula chikani bekemni na ngarabitabi na itabi da bangani wa ngate kemni chikina bekemni na daka chikuna be hotela na yatu malolo ni mbula binaka ni mata binaka ni rei binaka talanga yakabi binaka ndina ni kwa binaka au ndo matangana kana nungu baka binaka ni sa yado ra mai beluale si o tambua kito yana yada kema mi kito kile kwa kina na wekai tambua au kilani bugo bekemni ni ndo kadibu kwa tungana Watson na Watisoni na yada da bekaro ni ndo tona baka ngataka ina radio bulan tu vata tambua merangile wa merna sar chiko Ninguém leu a ni rei da leu a ya na kai satu kone tika no koe ya o yo matanga o baka binaka baka lebu ni sanga ya do ramai maleta na ngona teu ya butake kina na radio bulando bata kiro no vitabalini go kiro ata vital no ataka ya saranga na o na numa binaka sartunga ngona singa un rebo tiku mekina tambua na nugun rebo tiku mai mo sa sanga tiku mekina na station rto sa vitartarani na radio tonga rto sa mekito sa mai sota me sa mai dakana vital no membaleta na kena sana toya butaki ngona na radio bulan do bata o baka sama tak na singa anu reba tiko mai kon na numati ko nung giriani au giriani o sa ndonga u baka sama taka Watisoni me kiro sa vital no manda vita paleni ngon baleta ni au kilani ndo na talenti tiko boa dundi na talenti tiko na isolisoli nda kila kito kenda go tu keda na non isolisoli na non talenti anda bakalonga tete kikina ia o kilani bunga bekemni na do bakamuria na tabalengo ni sana kila bina katiko na non isolisoli ando boa sa do be bakmaru takitu do be bakandrei koya au na numi koya kiro vital no kina ia kila ando tuku ninga life happens sali mangona mbaki na kena didi tiku mai na radio mbulando bata sa ngai mataini ngona mikironga mindambe bata kena vango va vitavaleni dina ni sa vida tiku na niru live kirondo vital no tuyani na bebo no so kiro sota kina na songo kiro sota nga kiro samani na no ndo manda no vital no ai va tuya yongo sangi mataini ngona mikiro mindambe kina na studio na station na radio mbulando bata ka ndona kana niru baka binu binaka tiko na niru ya the kiro main dambe ruru tiko yani na radio mbulando vata na kavi vinaka ni koa ya o bitu kuna ngani mo tanga o kinda dala tak ni ngire mo ko satu no ko o de bikim ro on tiko ni ko yo ya o Watisoni vatu ya o de bikim ro on tiko ni ko sabang go ya tur ko yo sala ko ni go dorngeli sote yani ni tiko ni tiko mo ko na dorngeli sote ani o se vakati tinga tinga o sare da sarangana endre na nona sat durmo na studio o sange kila sange ya tandina mayo ko na kia ni bula binaka tambua waka binaka na num saya da roma ni ko
do libu ngon do tu vital no do bos tunga bango mengi do tukuna mai do nei tuku sinren tingo mara do nungu do somalisia ni do tukuna ngai ba malua au via bosa ngai duroso ina ngona sarangango na libu ni kau baka samta tu ge nungu kau be tukuna tu manda pambula chiku manda be tori katinai gertono ni lawa tori katinai orto chiku saramai na ya tukuka bula binaka binabale bunang karabitabi binabale buna abiba marote ki chiko pambimbi na puno ni sarbanua au abanu ni binauta ni bertono mini lawa bertono mini tokani na ndotala na singa ni bana numi binaka na puno lebo Amerika ni kwa dina ke baka ndana ridelesu pero sa bulkaruan mbak sawachi vaya durkina na yado kina na lenga lebo ko yado mina na city o New York na 9/11 ngona boda kina bidana wanga bukaya tukuni ni waina kina kena yado na bakasama taka ko redakaba na kaingina numini it was a terrorist attack iyo ndaba binu na kando nguna irando nier na tu Amerika nguna ando nguna ndrendre shut down serangana network ni telefoni keve na tamata domombula iko atu ibe ngona atambua au 2001 au tu mai estimo iyo ngi bak samta kan ni na talanoar tukuna irana donya nguna dona nguna bandombula re saranga ba Amerika ke saranga Pambimbir na bunua babi pator dek tagi baki San Francisco urke na bitaun lelebu. O wakasama taka tabu o satiku ki de San Jose na ngone ya. O ke lawe na kasartunga ngona mataka ni singa ke mami andro mai kena ni santa sarava tunga ngona TV de sange reda ni menta sara wakasama tanga ni ko rei sartunga ni bango sala kan ni na wanga bukai. Kona wanga buka mateni wanga buka. Ana ngona sala tiko kena na terrorist attack ya bakan domombulan dina ya onge wakasama taka na numeli talitingo na kena san domombulan matanga na bondo na train na lako liboli na mall baleta ni sala kono vital no ni ana bonu eroni na vaka kena na mera na beba kamati kina vao ya sena terrorist attack vaya o wakasama taka bina kasartunga ngona singo ya kala ni no bunga talanga bikem ni nandu sema tiko mayo ni na rauni na numo bina kasartunga na bika ni abaka dor tu sena bono ni atiko kina ena motaka ni singo ya ni ko sa amba ki rusa ngabul karua kina bidana lebu nambula rame balengai bambimbina ngona kadamboti kina na kasura kina na twin tower ya me adobo chiko menikua kona PTSD lebu be randonia nguna they still suffer irse la kuduru changa iyo gay o rongo da talitunga ni ko tambo ni madha sawatinga sangai kila ni do na wili ni leo ni bonole beramate up to date tolu na undolu ko ya korasa kila irawa na wili ni leo ni bono ramate na madha sawati gitu ni tiki na madha sawati nga sangai ro kila talkine ro lewe rua kila ni ramate ngai na identification na non releva kila o ira kara wakalenga na non rambula mai alisar na non rambula na singo ya na madha sawati wakasama taka 22 years later ngai ro lewe rua ngai ro kila itu na madha sawati. Iyo menda pakasamta ke pakanisa libaya na ken dindi mengi kilai andangi rida tu andangi barida tu pamalua ele buratungo na buno lebungo Amerika sanga tu na rabubale dina to dako sanga tu na wakandra merondongan diba ko irsa daka ngai bale nga daka ngai bale ngai rida tu ni sao char so corona ba kireni uklar ni la kutuna pandindike cerni do mbaka bangri ratu se mitu kuna no kongo esa alitiko ko daka tiko ikia ia watu ya do tale na ulu tanga binako ya kiro na gevital no ini kina na do na ngona lek ngango ia na ngona go kiro be bakambula tale mandanga ni kina vikem ni na sema tiko mai ne kavini ko ba mo bambula manda bertu na wekan gurtu sar sumingo me ya pa piloni na wako vini binaka ni sama tiko rawo tambu dana wekan gusar sumingo pa piloni bambula manda bua bertu na mata timini
ni security orto tsy mengo ipapuleni redangani do assalamu alaikum tikumai osana somulestaleni malikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh intizian alhamdulillah do mbula binaka kemdona na lingani wau kemdona matatimi ni bengarabi tikumai na tokalo lama Binaka bulan binaka tali sheri vandinga ke kemdo Kevin sema tikumai kina nonde wasiningo na vate na kavini kuasi vina vai na tini na miniti nonde wasiningo na kando veto koni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force ni gai sema tika mai otiani sivina lima and tini na miniti kero na mai veto mani tiko yani ke Mrs. Titilia na tini na nonde wasiningo na ni dhawe kala wambula binaka Paul John Apted na yala tambua binaka na sema tikumai na kavini kua akuila rokombuli ni mbula binaka wakati lakina ve James Swinga wambuta sema sarti kumai serne na kavini kua wakanuni binaka tiko yani ve kimundo wakati lakina ve Teresia mandingi mbuli vengana vino ni sema tikumai kina na kavini kua Teresia binaka na sema tikumai
toka kombana kenen dame wakati ngalala sabsaba kangai waindon na yangona ena San Bruno kababa. Nababa? Tukun talaga. Na San Bruno Kavaba, ningali mai ni mai togole manda na ngandi kale busara. Ersama ibukan dina taga katanlay taga na manggosa kay na mga sakit tilibing garabi. Toka sarangan na lomundono di tao ng San Bruno. Wala kata na San Bruno Bot Station kay nararana mga bukulewo na San Francisco International Airport. Puno pinakatalangan di Waraki. Kendo may bitala talabirto ng walibiti. Se do may bitaba kibirto na sanggay ngole may kimerke. San Bruno Kavaba. Ono Toluseva, San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola na bay singa man doon na koloka na singilevu, kinatinikan doon na koloka ang bongilevu. Na dawi kalawa kay Mrs. Titilia na itingi. Wei talanota ki kina na ulutang ang bimbi ka daw rendre na kina wei talanota ki sewa sei, ano matana levu. Ulutangan di toso kiliu. Wei wakungeti kan daw wei labeti. Rangod na wei akabin di tusiti ni siwa na tinikaro na tinikaliman na miniti wei kemando ibiti, siwa na lima na tinikaliman na miniti wei kemando wei California na wei Singamoniti, na wei tokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rangod na Radio Bulundong Wata San Francisco, wei kauti kenda watamai. Endona mate kuniti wale wabekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kuneini ndua mana wayatini corona nini winua mana wasa Pasifika Amerike ni tobi reti kuna matengo na hepatitis B. Ongoli wake na kenara ni betobi sena tobi kuna matini na venada se liver cancer. Endende mendo kila kesa temi kwentiko. Mebakani sanga sotini kene bakata kila se symptoms bakabo kesa mbimbi na mate. Mbimbi ngoni kila monobaka ni kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 526 ono vituva 51watolu sisi kobana nondo to website www.sfhepbfree.org. Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiba. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi. Oya ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindreiva se senga ni waka motoka kanda Rendre na to beto seki. Erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento. Merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua. Merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kenangona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni ono toluwa diwa ono saibarua. Ertong garabatalangan ikanalay waka sumburian ni nanomu yaya. May nanondo to stoa kinanomu mati ni katumba. Dendram beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso pakadadaka. Sendrak-ndrakita beka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinuingaw-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki, may veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rungodi na bima yone na kabini buko lulu bei Kemando e California, bima manindu na singilewu ni lotulewu bei Kemando e biti, and a radio bulando wata San Francisco. May kauti kanda wata mai. Boleh binaka ni Matthew, isawa kuskusibe. Isa ni bula binaka, o se vivi mandangko kina maulimat. Elay taka kina endona nito pakataka kanalilay. Yung leu kutaka pakatotolo, ni Bernardo yave ani na bulangi. Oi, odea bakasanga. Erto bakasanga talaga orato. Sarara saranga. Go enta so mga nakakana. Esen enta so manakena bakanya takinaolo. Oi, okay. Nagsaraman dakilatiko. Maulimat, 555 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Waitartara sarani kinanaba ni telefoni 125 Vitutolu 5 ena kena itugutugu matalalay. Radio Bulando Vata, mekauti kenda vata mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai waseyani.
Sanga ilala saratu Tonda rula mani bale Lesu tale mai Kona mai tawana tale O keremo lesu tale mai Mambo lesu tale mai Eke Elongu atanida Nambula saru inrene Ongo na programa Warotaki man Regional Pacific Islander Task Force and a radio bulandong at San Francisco na kautik kenta patamay. Sama isi bitanggon na vai na tinika 5 na miniti me wakawawa karita katiko niya wasini ngauna ka weto koni tiko kena na Regional Pacific Islander Task Force dona isongo-songo ka ndo weto koni waka leu sara e na kena mai didi waki tiko na nonda wata ongo na radio mbulando wata ka wakatalanga kena na nonda ndo mai wukei wakarara mataki tiko na ngole mai ena we matinitu e so mai na wasa Pasifika tambua ndarua vital no takatiko na Community Health Workers Program goendo na programa karto mai ngole mai na state of California na programa go ka ngole bata mai kia na beba kongeti we kenda ke sara na baka ilisilisti ko se kenda na wing rabi tiko senda do talita ka menda do wing rabi kibir na nonda community health community workers na programa go esenga tiko ni saumi da manda no murai tambua ikon na via duru se ona numa ni dondonu me dana duru kina beira na do kila ni lewe ndo wakamuri ko tiko na nomu live feeding on na nomu Facebook page dam back no murai ndo matana bar teki lebu na me chiku manda kona ka ndoro vitano ta jingo kona ngono chiku kini Sacramento na ngona satu mati lebu tiki na maramani ndar maramani mbengango ngai sasin la ko tibalimbula me no ini mate ba ko sorchi mai vici ngai baka samata kan bertanya nona kilau ko ni mai tu Amerika sanga tuna na pepa ni walatar ni Amerika se ada na tuna na overstay ngai na numo ko ya ni na la ko balembula se na bibu ke ba matini tu se na kan state na sini ado ko mina numo tuna na baka sama that she's not qualified iyo kanira rawa na ngono duren kina bali singari ko sa mosi tu sa budi tu ne bana hangi bango I kemni duanga nungu taro dabu ni sinren lakku ni balimbula kaka kwa o isanga na minggu ni mate
sini sombandono kona taro kanga kwa o sanga mengo ni mate pa ko sarchi ko me vici embera nga kena ba ado mai Kena ado mai. o bango o vici e vida sanga bulu na maile na balimbula tsingango e balimbula bola kan tondo ke be 1.25 mile se 1.5 mile ka sanga lu kwa ngona sanga lu kino ko ke ka kwa o ya sanga tu nungu insurance ya nungu work permit se social security ongo bango welcome to America ana boso tu kuno ba ni ko monge kilakina what America can do ke beka kuna numu ikutubalo aike no mudhurume na airport no meadome na mata mudhurume tumba sakilai vaka singa lebutu no mutungo pondo kitoro ko chikibalimbula sanga usinrao okay wangango sabondonga tuliwasini lebu beture ni bitano ta kamera ni ona dia. Eda be seng ko seng sarani bela ko balimbula. Rere baka ngono ko ya dena nu mandene ngeli yesu me bakau. Na baka sama batiken na dala ni tukutuku ya bande o tekibua. Me saliva buna tuna na rere vele reda. Me ada mengo ni kwa sandua ngana na bunu e bakiko ya. Somi tu sini ndota le soma soma ngana state sa binaka na bana sa daka tali chiguna ngunango nakanga tukunu bua mesangara bana kena au sini da butena dana batani kera kwa mumara ni obango kunilanga taka no mu yado me Amerika no mutungo ekilatu na vika ke tungo batekendor vitalo chikino urutango elebu era sanga nikila na kabina karani baro takana state sena kani bibu ke satura tu beta ndora bosa babalenga tukuna na forma Miss America kwa konge Miss World namba kia kakwa if you want a winning look get with the system na system ko bi beta no tiki chungo kwa sarangango satura tu you but no one educate us sinindo e babuli de weekenda na buno sara ya tukino irna nonda Erendala ko meira kabo remea meka sandana no menda satu tu batatunga sanga elebu na kabina ka tumeliu elebu sindo wasia yengora kena bata minaka na nguni sala minaka merakila kina na leviti watera len pasifika serna wambimbir na lako ten mendo na matentu na bebu kelebu erantu to help others help others kenda rin tatar sinan tatangan da bebu gechiko yenda sinikla na kabaru taka tu na matentu mebu kenda Merani da bibu kekena. Ya saranga na usu tu ni Regional Pacific Islander Task Force ka kito wakamini wina katiko kena ni retondo bebe toko ni tiko mantangani kena didi wakitiko na nonto bata ngona radio mbulando bata ka dona program ngona vi program kede la ko na state orto bakamir to indewa tiko mai ni beka kedo ya ki bekenda na mata kanda sami wakitiko tiko ana bono libongo Amerika wakambimbi tiko bekenda tono ngole mai na be matani tu eso mai na wasa Pasifika. Koia na kai tali kina na Regional Pacific Islander Task Force ka kerobe bako ngeti tiko ningo membaleta indona programa wo ka sangeto yo butaki tiko be bako ngeti sar tiko bakalebu menda dur kina be kanda nando keroro ni tuko na ya danda to kede nando makutu senda to ngumatu tiko senda to ndo lako ya ni mitu bibu ki tiko be ira na nonda ka nda samai tiko bata bolingo rauni keroro nda butani na yada yo kemni ni sakile kemni vena ketunga be kemni talanga na tiko ni ndo bibu ki tu ni sanga tu ni kilamo ni tiko bu bakadaba ngo na programa e rauni ni bakaitabi mikina na bolingo e ononga na yaua bakasamtaka ya ononga na yaua na kai vena ka kina tambua ni rauni razum kila ni le weekend to daka oso tu bakadaka benga na pono ni tiko mikina rauni ni zoom mai ke bakau ni bia bakaitabi na program go sang ni dona kai so mikina bakatoka itiko ya na CHW's fundamental course na Community Health Workers Program rauni ni damai tiko burau ke bakau ni gebea dewa yani muni lako ina buli torda ke me bakana CNA se sotale na tambana tale ni bebu ke se tambana ni mbula ni bia living karabikina ena bakarau rau take dakina no ni tosto so ke bakamo ni tau ya bia ni se ni tora na bulingo na CHW akos chiko mandana vitalo ni kosungo no mutuku na mai rau na Zoom o bebi bana no michinga vike muni na biwa kanini ni sama chime buneni takataka ke muni living to 24/7 untuk pamadal tabali menunggu page na Facebook nyo sa daka chiko na numo chiko michiko na singa mo na ngande kina
The money is good. Sabi mo kibichi, that's good. Iyo, sona ngona mo na numiko pakiko. You yourself, mechi ko na ngona mo vengu kina. Treat yourself. Erendo kai Treat yourself. Iyo. Sini treat yourself mo chuko puno ni takataka mo buli kem kakana ba lebu mo ren tungai puno ni takataka sianga. You need a time out. Hala ko ten mai ngande andua ruana singa ngelis tel puno ni takataka. Betana mendareda keda na vida takataka keder tungo it's temporary. Non tambula endua nga mendana nume binaka ke ko daka chiko ngela ko bata chiko na lebu daka chiko ngela ko bata chiko na pressure la ko chiko me vale e banua. Sometimes you have to control. Dona boss gonna control. Boss ta keda ka keda around you. You go out and meet people and enjoy your time with people. Ochingaya you have a new energy. Rendong karabina tal kinu mitabi. Iyo kona kena bulingo na babi nakataka mena mblatandu na vitalor dukan na irna buku na bulingeli daba nga ngonan dasal indabo kina se sakadi binondambula. We have to learn every day. Continuously. Dona kena varita kimenaka o sista etai. Iya. Dona kana buli da kava tokona dora sista ya. Oya anda nga simber dor vital no sista. Oya anda nga nunggu bos singo sa tiko bu metalan ron rumah sa bola melak me sona pas babala nyam gi baka samta it's not that standard. It's not qualified in this platform. And that was too qualified. Unqualified baka sera. Iyo sista eta. Wambulu chiga di na matubal na Sarsau i Sacramento. Sinia Nemani talebu bu ambulu chigani bi eta Sarsau watike nona garden boy turanga ni tabua sa ngole da banedana penny iya bina balebu iyo garuniko iyo na Regional Pacific Islander Task Force ya na programa kirome betang no tiko ndikina na veo kaningo ke makau ni veduru en se ni beba ke tabe na bulingo ono ngana ya wa ruana ya wa en visinga wambo te tiko busartunga na singa bukilulungo 2 hours mai na be mama ni 5 ke na be mama ni 8 rona ya wa na bukilulu lotu lebo bakarambuka rauni ni zoom nga mai sanga ni so mikina ndona ka and then buli the kina na bika so ai tu ka rauni da buke kina ratel nga ni nonda indewan de otiko ni buli tordake na bika so and then rauni na laki bake tabite ki kanda kina na buli tordake and tambana ni bula ke na tambana ni bebu ke mantanga ki be kanda na samui bake tiko ngo sena community ko ba na dani porokaramungo na community health workers program ke baka ni bia bake tabi kina ni ngai bitar mai se ni ngai redanga kiro ngai bita ranio ni bitar mai na messenger na radio bulando bata se una buninta kua una ngai bita talangayani na zoom link ke na number telefoni ranio ni na bitar mai kina ke baka ni bia bake tabi kina. Ika pamadal touch kuna kani program go it's recognized by the state, the state of California. Bikim nevyo kani ni siamo chiku mai bambi ni chiku na buno California. Ke kamanda ngo sini takapchundo na takataka. Se tui bale. Tabule mo mai takaptuna vi paungito vi surichitu ni mai takapana bulingo because it's recognized by the state and it carries weight to wherever field you want to go to and a bibu ke bale. It carries more weight. Mesa chiku bi kuna Steve Kitingo ngo chiku talibi kuna Steve Kiti dapatalanga nonge kutabata. Karuan beka ngani keni pamadal raunga karuanga ni dure ni bango boleh bulor turi diku ngartu saklana mati ke tu biku patani dula monotura ken ban ni dure ni bango burin taka taka satu biku Steve Kiti artu saklake na taka da beruci kubinaka mona living karabikina. Vinaka tambu akila waka samataka na kaya tukunando siapa kalibu ni romarama ni tao marama kauvesi. Você langin do bem garabiti ko kuan mai na bilonga niu ena via kabini bakarambuka dona kando você bakalibo koya ke baka o sa tiko o bangara daka tiko se warra ka tiko me geindu mai na daka tuna kai ronio ni na dakaba mo ni baka bakaro te ki community to kinai na vuli ya ngana ka kiroro ni tuko neani ngo endo na vuli ka ronio ni mai baka tabi to kina ni dakaba ratu ni se warra ka tale toka na nomni daka yo be community na sa daka tiko se ana lenga
rau na buli ni rau ni dato zoom ngami bale se mai banu ni takadaka. Ko bina kina buli ai ko ndu bandreta kina bertono ya kangu meswara. We kem dono ya kangu meswara do buli mo bua ka kuanga ni ndreu ndendo mbechiki koso. Ogo na programa Warotaki man Original Pacific Islander Task Force and a radio mulando mante San Francisco me kauti kenta patamai. Sampai dapat talitunga kiana no de wasi ningo na vata na Regional Pacific Islander Task Force sivitong na vai na rusa nga vulka vitu na miniti kira mai beto maniti ko ani kita valengo wati soni tambua senga ni matavo senga ni ava vo talinga viki anda na muturarango na Facebook vaka mbula tiko ani vaka vina tiko ani viki mnike de sarna sema tiko mai ne kavini koa Mr. Corresponding Dombula. Bula vinaka, vaka bula tikani ve nada Franklin Numa Taiwalu. Ni bula vinaka, vaka tala kena ve fulori, dilada vinaka vaka levu na sema tiko mai. Vaka talai tangi moade. Vinaka na sema tiko mai, bula vinaka chosa ya rombana kandavu. Ke kemdu ke desara na tiko ngori mai, wambota mai Hawaii, Donungu, orin donada, kono mtuku ngori nada Franklin Numa Taiwalu. Vau singa masih vau kila lefta kila kana dorobu mbiango a timini beach talando nangona. Iyo ni unare mono tarong man simo dal timini dapa Oi. Iyo. Boleh binaka nada Franklin Numa Taiwalu. Kilanga ni timini beach. Iyo kilanga timini beach. Senga ni kilanga kita dapa. Bambulu cikani be cikina pedele Mels na nobo bula binaka bunonga siya mutsumen kina wambul tel tsinga ni be ndongo bola tsume Mr. Corresponding na edana sanden resara ba Thailand tu se ba bula binaka bunonga siya mutsumen kina bula binaka na bungongu Egi Joy sa bambul tsumo ko be bula momo iyo sa bambul tsinga ni be ko nunguaka. Pakatang lagi ada Paul John Apted bula vinaka Aquila Rokombuli vinaka na seva tiku mana kavini ko Teresia Mandingin Buli pakatang lagi ada Christiana Lave vinaka na seva tiku mai Cunningham Stage 1 pakatang lagi ada Nico Salanduandua ni bula vinaka Parosa Latiana Ra ni bula vinaka na seva tiku mai Delay Toka Valilevu pakatang lagi ada Sermaya Visawanga vinaka na seva tiku mai Kesa Yambai ni bula vinaka Kitione Batiwale wakanduni vinaka tiku ani sevinga na ni sema tiko mekina na kavini koa Seroma Takala Sera na imbosa vinaka wakalimu na sema tiko mai wakanuni vinaka tiko yani wenga na bono ni vili niu tiko kina na kavini koa velonga niu dhavo ni vili niu tiko kina kiro wakanuni vinaka tiko yani na veo kaningo ninda na vili niu tiko na matan rende ke wakanda sa vili niu tiko ndana numo tiko mendare tiko idake da kuni reda tsinga irana tominiu matale bona ngona ndo lutu na niu ren lutu weekend tale ndondo tiraya sine tu nda tanga ndondo tira bina vale
toka kombala kene dame wakatiringa lala sabsaba kangai waindono na yangona na sembrono kababa Navava? Punta Na Sandrono Kavaba, ningali mai ni mai kitogole manda na ngandi kale busara. Ersama ibukan dina taka katalay taka na manggosa kaya na mga sakit tinibing garabi. Toka sarangan na lomundono di tao na San Bruno. Mula kata na San Bruno Bot Station kaya nararana mga bukulewo na San Francisco International Airport. Kuno binakatalangan di Biwaraki. Kendo may bitala biruto ng walibiti. Se do may bitaba kibiruto na sangay ngole may kimerke. San Bruno Kavaba. Ono Toluseva, San Mateo Avenue, San Bruno, California. Doon na ba yung singa man doon na koloka na singilevu, kinatinikan doon na koloka ang bongilevu. E na muna nga una na levo ni Nondo Soso, enda sa siyang sarangan ni Kila na dapat menda baka talutaka buka singilevu taka siya baka kapitak. Ni kakuni lo malenga. Sa tipin doon na munua, raw ni buka dingo ikimunyo. Kaya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na bay matanggali kaka na jugina. Mebaka na karitua, waraisi, na lobo, palusami na buwaka, na kaiwa soso, ng dalo, na toa, na kukonta, bayangani ka ng gamure, nakaka na buwa malang, mebaka na steak, gay bakay loka, tabiyo ka na kauslo, suruwa, o tatni, kailangan ko bata na kaya na pie, ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang direct message virto, giring akin na bitu sa iba bitu, tolo dio tolo, doon limono, se, o nga wali sarang alito miko may nanumota e na dio maluma Bailey Street, o ya e Santa Rosa, California. E raw talaga ni rito ulit dilibot kayo na nagkemo katalawa sing lebo sa mga kabi, ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na dawi kalawa kay Mrs. Titilea na itini.
Vei talanota ki kina na ulu tanga mimbi ka daun rendre na kena vei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulu tanga ni toso ki liu. Vei waka ungeti kan dau vei la beti. Rongote na vei akavi ni tu siti ni sivina tini karo na tini kalima na miniti vei kemandau i viti. Sivina lima na tini kalima na miniti vei kemandau i California ana vei singa moniti. Ana vei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongote na Radio Bulundong wata San Francisco me kauti kenda wata mai. Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika na dalo na bisikete na reo bata na Sunbelt se tinimbulu Macau. We kenda tona senga tiko ni driver se senga ni waka motoka katau drendre na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan ni kena lewak sumburia ni nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Nada besar mata begule kena dona no life insurance policy mai be Lincoln Heritage. Sinang ayaw sa nagkakil ni Tuta, nagkatil kami ito ni Agostita na 2022 o sangkir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kinamagal siya ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So nanti liwara ka tala tunta wara ka. Kubertungko. Kau saya lo bengo kamu bilang tak. Nakambani bilang kang gua na heritage link. Ni. Namono bilang sarangan sangat tali tu nak kaya. Pakatar tutu nak kena. Pakan nak kena pepo work ni tuta. Kami somi. Nakila kena timber na faka. Iseng tu bikin na ilabul liwaya. Minta samu kina kisi na mani marong kina ngona mojuri paling bula kaki na kar takang kondo na insuang. Paya sarangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dodo nga so muna claim na lumen rusang bulu ka banewa. Kaya sa ruwan ang bagi o tinapulsing gaya na lenga di ko na beba sa oray. Dawi mati sa siyanga. Raw sarana bagaleo fo mo na telefoni. Text mai kina was seva walu bandua tolu 85 ena kena itutu matalilay. Ay. Kemando bakando tunga may witi sa baka matalaw na naman daw ko bati. Sa lemo na kemando tinika na tinimbulu Macau ng bisikete na rewa bata. Red cow, whoopoo! Dasa ko si masarangan na ikatungo. Gamay tutala na kenuribo no kenambele. Pai, karek. Daw wala may way. Uy, doon sa ito ni Kila. Kito bulbuli nga may na maulimat. Ito nga ko Santa Rosa. May way? Na maulimat, wele. Daw ko na nonda business ng ngonit daw kay Amerika. Daw ko sa may. Daw may wali-wali na maulimat. 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Radio Bulando Vata, Mekauti Kenda Vatamay. May San Francisco ki Burubura. Sema maing gay wasayani.
singa Indomoni wai wale nandina Solia nalingam darusan na bau Miliki na bosani wakamau Domoni lang asere amarau kina Ave Maria Dondomo aurin dondomo Isa aundomo ni kondinamo May watinggun darubau O iko keyau Nandina tau thoko Yena baby singa Indomo ni waiwale nandina Solia nalingam darusan na bau Miliki na bosani wakamau Domo nila ngasere amarau kina Ave Maria Ave Maria Ave Maria Ave Maria Ave Maria Ave Maria, serong rong binaka. Wiki mini beka ni sama cikumai nimbula binaka mandani. Sao cicingona ba ena basanga bul kawal miniti yakabi saya kabi tunggu banua. Yakabi singa apa tisani. Gondon singa binaka. Na singa binaka, singa keda nga singa binaka. Singa moniti. Yakabi ni singa moniti tusi cicingmengo ibici bebendo ni cina singa sangai matakali lai ciku ibici. Bambula cika ni virtu na tukeni wabu ndongo sa bulat bola tume kwa na tukeni wabu kola cikina Steve Mafi mbula binaka munanga sema tumikina banu ni binaka cina ngaribitabi bina bale unando bibu ke ciko berna len bonwa rabambi mbira tu California ena nomu ngaraba ciko nomu business kena nando bibu ke ciko berna bambimbi nando bibu kirana ena nonra doutori labo nandre na loan bikem ni nabio kanini ciko California Seme dondon beka binaka daki beka medurna tukuna kwendo beba kadengui. beba kadengui Berando lakduru matu eso beka nandre ni nalanga pakai labo kela dakila kide tu so ngona do lakomai na nangiri au tu tukuna berto me bitie dona no matiko isang ni tu be au ni labo na bisinga kede kena babalangi money doesn't grow on trees aku saranga mai ertondo kami sana ya kongone na ni roe kan quando be bakadingui tiko and bikem ni na ngandra na be bakadingui and loma bek ni madawa serendo kami biti na madawa lala iya pambibi so na lenga tumbu koso lenga tumbu koso ni mata bubale santo bibu ke bale bukina nawe kangungo Steve Mapi wa ambula chikani bua wa bindu binaka chikani bua na ya talanga nango no koya baru taka chiko na motoka peki rana kandara chikani balangi iranga na kiana customer ni rather ni biti they can rent their own car mai berto na bena na business bibu chikeno koya o santo talanga na business ya iyo totoka karangi lakoni bichira lakoni California sarali piktanga ikana lori da bangar binakata ngono ngar les mikina rami bas katale ralis talmai Steve Mapi bula binaka tale chikina buno nga sama chumikina binaka bakalebu na bibaru tagi chiko virtu na wakangu mai tonga mateni singa malo lele afne uf akep dala na kautukuna betul san dende nunggu lak mai tonga bambula chikai ni malo
Malotonga weekend ora via kangu ndo chukumi tonga sa vambula chikani vina vale unangara vitavi vicheli nua magi talofa lava mai Samoa vambula chikani fafetai ana vinaka valevu fafetai Wakakiro me vuli vosa tali o eu tala de clavale na wasaba Maori iyo Kiora ere mai ni ali adilo masana bango kamate kwara uvada bako bakatala haka iyo saya saranga ai iyo Yo, leo besar na karo ni ndana mai buli da tiko na nona mai se matiko ngo atsoni na radio mbulando vata au are da tiko ndona no ndo chia mai Santa Rosa. Kila keda ngo da sarangito tu na noa kito na kala sa Watson sangai tu ni mai valu kito suka na tinikarua suka sar tungana lutu na tinikarua o te sangai tu ni do tal na bose. Bose. Tal na bose. Kito sa vitu tinga ni na soli ulumbale ni kito sa ni Roni bose. Gos mi kito sa sanga mi kito ya de vale. Me lida kana sarangito. O vambu to no do valata sarana bose gol ko tu mai ki mai rarao ken ken kero. Sarto tiko na timi sa tosendre tiko sa ia ni na tena. Reda kendo tiko ya nindo bose ndo ba te na kano ndo bose kerto awini. Yo vada mando kemdo. Na no mundo chia ya sambu to toka saranga na no mundo chia ya la ko na. Tiang itu kuni mo bose babala. Vamadala takina kena tikubu. It was well done. Practice takina chia kaila. Ngonangeli tikubu kina mesala kona vitamba. Sa tikubu mesea we ni bakamalu ana kakede a planta gitu. Iyo. Nangono saba madalo chikina saba anu ni binaka me uchinga me sa kamoira. Toso viti toso. Kanrara wangai lebi da tala ngone sabarar ngone bakilkilar ngai. Yetel tumera. English. Ya sambu to ko na kasara no English ya. Iya ndi wale botana ka vital no tegi chiko na kabia. Iyo. Metana na kabia tu ni banu ni binaka bertono timi. Sabarongo rindo nangito na World Cup. Banu ni binaka. Ngono ngai kemi kina English ya. Kena bandi awabalangi. For the safety and comfort of others, there is no smoking in the cinema. Angga mai chini betul yani. Ko tal bengar to lusikino. Sianga wabini binaka chani balu bikem dona mata timi nganga ni biti. Vunando ya kina tu da ketale tosiliu laibana bosa me bosa. Yeah. Laibana kakeder watukuna do na numachiko majority of Itoke and Fijian they supporting you guys. Vanu ni binaka chika ni bena turana coach na itavi lebo ngaraba chiko. Sinta birarawa ve nakabitani nakabalebu na yalwa chiko ba linga ni wau liu takatuna halo ni buni balu ya na buni balu water na linga ni wau binaka bakalebu na itavi binaka ndongara chiko nga yado chiko na ngito na no asabo chiko tolle minichi onge tu da kitu au sa awakanga o reidi ko tuna ke baka wa left ya reda sarani utang ni usa na nungu baka sama skoa ke senga it is what it is Iyo sindona ka vadalka everything happens for a reason na bunon da bango ndana ngai rede kina what's the next plan for us ko kaya kin sindona kan rendre ngoiko tabu kala mai toso bina vale vekem dona dorbo lingani wau vekem dona na Tony Bala na mata timinganga ni Fiji Water Flying Fijian sa vanu ni bina katuyani ni ndona ngito bina kana sota ke Australia. Australia. Ge vatele na sota mazango Iya, ko ngangi. Vambimbi ke kan de tiko vale sona ke Australia sona ke viti de tiko vatena dona vale sana vanga ya na tia na makitiko kena sota na moni mazango ra vida tal na kaloko watsoni. Na gito na moni mazango. O kila chuga na be chuga na wal na kaloko na singa tambo. 8:45 Saturday morning. Oh, totoka. Totoka sarangaya. Sana ulumbale. O sana wili amba Vakaroe bikito Iyo. Sana ulumbale bata kento sana sini lotu singa taraba. Iyo. Orto nga may vici orto morto da kamno to job. Iyo do lotu vako ko atu masu. Iyo balata singa vakaroe bikento to mataka ni vakaroe berto sa singa tambu. Iyo vampo te sa nambong ilibu taltunga ni vakaroe berto. Walu na matalay. Orto walu na matalay. Weekend, oi, ano naman de walu weekend to.
Dobi buki mandamai na siapa tiku mana kami kuat. Chaos nunggu atmosphere. Chaotic vale lá na fica aí no studio na singa levo ni kuat na kavi ni kuat. Na kavi tiku ni moniti katini kandu ni singa ni vulo September. Surat kami ni 7:05 and tini na miniti. Kira na bebe tal no tiku ni kina ke Mrs. Titilia na tini. And no dewa siningona ni dawi kalau me bakai dobe toko ni tiku kina na JJ's Food Shack. Ya. Binaka vai levo tupe 1:45 singa dava. Bola tome go ko 1:45 p.m. yan singa Baruai. Se Baruai si singa tambu tu. Ngono tu warga cikina me confirm na singa na takina ngito pambulu cikani bir na biokani rasa mo cikamai ni bula binaka ni mata binaka mai we Irina tema au kerkere na bisure chiko dakabo chiko mo bandi itaka na singa dava se dava na ina kini num bisirechi go bolatu ngamo go usurechi ya iratiko na ngone ni tikino Koroalau na basu irana andrani tikino Koroalau erna sano da konrobe au vekila o surechi irana dava mendona nrale mata tandobu sendua na nonrale tomi mbu kena niu vautia mai na nomi tukutuku beta merani taudako bina bale bunungu yaka pambula chikani ve vuni bola ratu bunonga siamo chikikina olia roko tabanga boleh kamu ba congratulations talen virtu bina bale ve Samuel Radava ve nada Franklin ni motiwalu bola chimo ko singa tambu oi na singa tambu iya boleh cuma ya 3:30 AM mai viti kena bal yango ni lotu masu kena ni daga teke muni terendo lotu masu rana 12 PM donge 3:30 AM sa ngalala Sunday morning sa reda pakai di talangan nangone biting minggo sa vida bata tu nango 3:45 AM Fiji time matakan di moniti otia do tale bola minggo boleh benak mo sese Monday morning 3:45 ya betu to bata toka ya 7:30 AM Sunday morning Amerika todo wiru sarana okay klau pambo tarani sandon ni arani singa tambu iya bina kabale bekem nina iya bina kabale bekem nina sama cikomai pambula cikani nabi kem nina cikomai na panua o natusara Dong bulan bina kamai panua kena itokei na tuni daun ni bakola beira na kena leni panua na lingi ni wau na do karabi bula binaka be kemu ni kede na biakani na bonua baturanga o natusara wili tal cingakina na bonua nana isau buno ngasi amo cimikina buno ni sar cimikina kiro bari di kemu ni teningo na ngona ni reitu mikina kiro pambulo cigani kiro lewe ni yabusa kiro lewe ni ti matanggali le ni toka na bonua baturanga pambulo cigani bera na biakani yara ngarabita bichingori ina yanu o yaukube Kokomo Island Resort Dombula binaka bikim dona ngonia sabara ni siamo chikmekina binaka bakalebu na bibu ketakachiko na kena sangai na bibator taki kena na buno ni salida kata tukino ngori na yanu kiro bola kasarekina o kiro na biokani kiro ndambi chingo yawa tumika nungu kata tumika na Kokomo gitu our landscaping kona beach one kaya o kito atea na kena na kau kena mbiu na kena sona buni kaulele burangele tenga sona buni new liado na buni new kito takapa kena na kena kan bal na mawe ni linga mo itu bina sa mawe ni linga ngu tu bina sa tunga matabure mata ni na bichwania mata ni bale ado na kachini ni bale do ngana ngone au ngande madha rua mai mola ko mesuba ni o chona madha war chala ko mesuba may madha rua ngai suba mengei warak tel mulis telen tak gai kindalor tu sa tambat tu na sa ni wabulebu na Golden Gate Bridge gai kamorto woi kona la ko balelia na taka tunggo bago gai no mundo yani na taka
Ya bikin dia biokani. Esa abi wasi bina kasaranga ya. No mundo ya digori au se sasang talimati sana go wakasama taka watsa ni do talangan turanga talangan ni kamariki ko e vatalanga laka mai ko tanga mai nona ngona mai varu tanga ngona tuno ko vetini no ndolu beka ni lawe rawata na nona mi varu ngona rtua wati ko mi mena koro asin lista le no ko nge mengiringa di sa mi sombui LA. Pada iyo soni tos watu ya toso ngana toso Saya wasar. Sali mendono na kaloko na radio bulan dua bata bina ka bakalibu na siya matiko mai ukilani enda bakabini bina ka kede na non ritungito na non dodorbo na noa ukilani so talanga biket endara rawa baletin inda kilani rawa iya sabango ne ali besar na bibol bolai talanga la kutiko en non na senga ni bina ko ndo bakatulewan na referee iyo koya Na matanggali ngito ya kena kandrendre ave abatana yalo ni ndo vitokoni yanga kina melang kina seria au sara rawa koyau ni mateni karatu Dombula binaka ratu levu binaka bakalevu na sematiko mai iya sandi na sarai bula binaka samutils binaka na sematiko mai na kabini koa bula binaka maramatau irena tema au na one side teki kemuni bina bole bekemni bekani Irene tema ya bekem do na the count robe day ena karosa kabul katulu ni singa ni bulongo September rosa kabul katulu ni singa na pai dhuri chinga na bunoi pai dhuri chikina ka Irene ni sapole chikumi dhake sa visure chichiko ya ni bekemuni na leni bonua bekemuni na basu bambimbi na bunua waturanga bunua pamatalta chiko Irene tema kira-kira nga tau ngay roning bitatok nga may na messenger beroni na may wakatalitu nga diya na irong may balisongo na kinakadibakiti ko na the count Robbie Day mula binaka na dha ni umatay walu binaka bakalibu na siya matiko may kira ito kumakoya kira ni natal no takanyo tambuan no nangunan ng gito matataki Malaysia na kana noodles noodles tali na vitala noa au bakambula tali tinga ni Elizabeth Wakana ni bula binaka tinay ana binaka na siya matiko may na kavi ni kuwa bakatal nga kina ve iko men yawa na yada ya outstanding bakatalai tangi mode binaka bakalevu na siya matiko may na kavi ni kuwa sa ngatalang ngula davitiko kina o Samutils kay Lia Rokotavanga bakatang lakin na vi Elizabeth Pella bula binaka bakatang lakin na vi Alicia Williams binaka na semitiko may semi kasaybuna bula binaka Gary Allen bunonga sa mutsikino may nisilanji Kiara Brow baba nuni binaka chiko nyo na ngarabuna na itavi Mona Lisa Levici Merle Lorena Ortona Bungongu Kortule Chinkatulu se Chinkapa pambulu chikani bikum bula binaka Gary Allen tabulengu salo loma sareni bikim
Dokanga nugungo leo, kachida sarangana serea. You're the apple of my eye, the sugar for my tea. Mai langa titiko yana vonoto toka, ana sana wakaturango ra, dona singa, au sa nanuma tikungo. Bucket list, dona singa meona linga dia madena vonoya. Sivitangona lima na tinikan dona miniti ni mula ni mata vinaka mai, vinaka wakalevu na sema tiko mai, ke na do tali na nonde wasini gono vata, ana kabi vinaka ni moni tendendai, katinikan dua tiko ni singa ni vula sevita kero vital no takatiko ani na singa ni koa singa bakana numitiko kina na terrorist attack lebu kayado and rosanga bula karua nemba ki Saudi. Kala ni bunga bekenda and na numa bina katuna vanua and tukina and rosanga bula karua nemba ki Saudi na singa ngona rosanga bula karua nemba ki Saudi. Lebu sarna kaya maybe so kina ndawara katiko na nona gayado mayo Mrs. Titilia na itini and nero programa ka kerondo mai betal no tiko ni kino yana dawi kalawa. Dorunga ditiko and be kabini moniti kanda bakabini binaka tiko kina JJ's Food Shack and another to be tokoni karao ni kerondo mai betal no tiko ni kina ke Mrs. Titilia na itini o kila ni bunga bekiamni o ni kila Mrs. Titilia na itini bekiamni na senga ni se turiko rawa Sanga lenga usurit kemni moninga sikoba yani na Radio Bulandu vata YouTube channel. Etiko kede kina na vitala noa niro vitala noa mai na vida na madha Saudi me baka na nonando baka madhala tiki ko etiko yani se di Sarmando Mrs. Naitini vikemni na senga tiko ni kele koa vikemni na senga sema bu tiko mai sando baka madhala tiki ko etiko yani na vida na niro vitala noa and vida na madha Saudi. Yo na vitala noa ya rauni Rongo the Tico and YouTube channel and the Radio Bulandu Vata YouTube channel. Kevakani sembera ni subscribe kina YouTube channel au serit kamni pakamasuti kamni talitunga kevakai ni ninge ngole ani and nisikova yani na YouTube channel subscribe kina bebu ke talitunga bakalebu and ken toso tiko na benga rabi and nonda bata batongo na Radio Bulandu Vata and nonda to Facebook page tiko talangana Instagram ni na reda talitunga so nango nando lago tiko yani na TikTok ya savatu yan tosto nango nango social media na platforms and vata vata ratu kabuke tu na nonda benga rabi buke tu na kena bakatete tiko yani na bitukutuku so ka kero me vital no tiko ke watisoni na buku ni programo na Regional Pacific Islander Task Force dona buli na mai teka buta ki tiko na kabini tusiti ni bosotiau kabini boke lulungo kabini boke lulu baktoka itiko yana Community Health Workers Program bikamni oni ni bakitabi kina rawa ni sarao ni the Zoom nga mai ndo bakitabi na kalasio ya rawa ni ona Zoom nga senga ni ngandrebi mongole ani mole indambi ndo na lomani kalasi sena lomani rumu sena kornibuli mongole ani kina ya satoka na no mubali situnga mai bono ni takadaka ke kai ngalala na lomani rona ya uya rawa ni ona bakitabi mai na kalasi sena programo ka bakarutaki tiko na bakarutaki mena state ya orto sangka indo bakande taka sombuti ko mai bekenda na mai na be mata tomata na be mata ni tu eso kanda sama vakai tiko na vono livongo America na Regional Pacific Islander Task Force ko ya usurit kamni moni do sa matik nga mai kina nonde wasini gono vatongo na Radio Bulandu Vata San Francisco meko tikanda vata tiko mai to vakavini vinaka tiko ni mai tomani kanda tiko ani na kavini ko wati soni tambua kala ni bungo be kamni oni sa kile ko tiko senga ni ada bo senga talanga ni mata bo and vata vatongo na Facebook vakatala kina na Radio Bulandu Vata wakavini vinaka tiko kina ni ngalalo ko na kavini ko karao ni kero mai be tomani tiko ani kina na game tomani tali tiko ani na Nairobi tal no ni oti na nonda I wasini gono vata ke Mrs. Titilia na itini and dabu kalawa na kavini ko ya senda waraki Mrs. Naitini da wara ki koe tiko tindu talemanda na nonda I tavi sere kauna beba kambula tiko ani kina weke muni kia te sara na sema tiko mai na kavini kua ndo mbula vinaka moji utubo vinaka na sema tiko mai wakatanga kina ve Camby Danford vinaka wakalevu Camby na sema tiko mai na kavini kua Jimmy Hawkins vinaka na sema tiko mai ni mbula vinaka wakatanga kina ve Mosese Ralulu vinaka wakalevu na sema tiko mai Mosese Etta Drew mbula vinaka sista unitaka ni onro mbula vinaka tiko bembaka na bonondro sema tiko mekina na kavini kua bakambula tiko ani ve kimrao na vetinani wakatanga kina ve Anna Rose Hoyt
Au na gai tarungi koe mandai, ho wambo tani ke latiko koe na vanua tuwanga lala mai na saina rikoso. Au na gai tarungi koe kina, mbula vinaka Jedaida tamani saumbuna. Vinaka na se amatiko mai na kawini kua, wakatala kina vi te vita ndakua, ni mbula vinaka tumbuna lewa ngutu wakadha, vinaka wakalewa na se amatiko mai ila isa baringa. Vinaka na se amatiko mai na kawini kua, wakatala kina vi mahalo, mahalo creation, ni mbula vinaka li there ratu lewu, vinaka wakalewa na se amatiko mai Samu Tales, ndombula vinaka, wakanuni vinaka tika anu vi kiomuni, wakatala kina vi reana tema, mbula vinaka maramatau ke kimdo kethe sara na wakawakarotiko, kena the Kaundrawe Day, ke kimdi kethe na wakalisi sio kimdo kethe na wakaitawitiko, na kena wakarotakitiko na Fiji Day, na kena marotakitiko na singa, na nonda singa gipiti, na embakiongoro na dolo rosa wilkatolo, wakambota, na wakaidhoritiko, na wula kotawa na ika ono kine ka vitu ni singa, na moni madhao ya, matai ni moni madhao ni o kotoba na maro te tiko kina ni kani tuku matela lai ninga se ma tiko nga mai ke rona ke me vital no talitunga ni kina ke watisoni tambua the wara ki Mrs. Titilia na tini tiko tendo mata na tavisere ni sa 7:05 na tini ka vito no miniti Lean back, come on.
Ena radio bulan do vata na italanoa ni anu totoka ko rambi. Bisis na itini, ni sango ale may rambi se sembera. Nimbula pinakauna. O semper sarain buto ko na punogod. Dona singa. Nimbula pinaka. Vada banda sarang kita na noa na buwan ni Madhawa, totoka na buwan ni Madhawa, na vekay so ni vakanga taga kina na buwan ni Madhawa. Iya una dana Madhawa totoka na singa na no bakay li ura sarang ay luto. Ni debe sarap ramadan gito. Hindi na. O yaw sa half time. Sa sar to ngay bal sa half time siyang sangon nila ko iluto. Aw sama ni bito nga gambe sarap bawo din sa sumin na luto. Ko tal nota ka tiga bi tambua. O kito o tinga na luto na tinika rua o tian do tal na bosa kito sa sandui suliangan ni none ulumbalin. Na nitus na buni nitus yang ni raw ni tiko na bosi kito sawa to toli valio kung ano yan ngono sange lilu siki na sange viwali te kito talio na nalilay gori sa usarangan ni no mundo sang ni viam bosi do bautia ni babina na luto sa lusiki na timi. Biar lalatal pa nga dito wala luto na no biar lalatal nga okay lang ni lewera sarang gito na no. Iya, sabo totoka na gito, totoka na sarang gito, kanta sawa ka nuni talitiko kena gito tali na madanggo Iya, waka nuni tiko yani iyo. Kito may vale sawa ngayang ge vatele Australia ke viti iyo. Sana dora vital no vinakaya. Vinaka bakalebu baka vinaka ni ngalalo talmay na singidikua na kavidikua na nondor may vital no may bakangan na nondor program din na niya may dingo toka na Madharu dor may dingo Madharu to kaya kau santo baka na numirito nga na do siya matikumay ka bakarin do dalata merangin do si kabayani na YouTube channel na radio bulan do vata YouTube channel santo buke de tiko ni kina na vital no kede do may bakay do ritiko na nonda program na visinga. Oyana kai tali tukina na technology na ngonongo na wata-watongo. Da ndoro satu kisar mandiani o kelani ni via vakambulan beka vira karasema tiko mene kavinikua kara ni vakamadala takatalingana ndoro tangan na kavinikua Mrs. Naitini. Vina kauna ia berni ndoro vital no ndoro tangan ni ko no via vambula ni vi pira kede sare santo sema tiko mai ena nonda program go weekend tiko bolingo Amerika bakang bimbi California o irna tiko mai bebo no tani rangani ni viti kawatala kino irna tiko mai viti mai nonda bonua yo una berni una lakuna nonda ru lutangan ikwa au be bakang bimbi nakatekke muni o wa muretak mai rona Madhawa to sangani vitar tertikina na hostal nga bakang takaka o be nakatekke mrobot kay tupe na kana samay dollar samay dito na radio bulan do pata already nin rauti ko na dono no mundo event yang baleti kemuni na tiko boleh na bin karep tiko na tambani media and na different ethnic groups ethnic media ako ay babi na katekim rosar nga anay kalaw ay makang nandor program tiko na dawi kalaw o babi na katekim raw and nom rosar ni may kabaro Amerika and do na program ko na punongan roving karep na kineviti and rovang takatik nga na nonda ethnicity sena kain baleti kenda nonda vosa merani mai dide begrau kini nonda station ni kakamburake barang ko na radio bolong dapat. So thank you for the effort and thank you for being able to venture into that field of work nga na kunon roving garep mikina. Vinaka. Ako talanga ya una ko ba naktaktikina na vinaka ni program go na live na kanda rin wasiti ko beira na nonda ersa tik bolingo California ren rabuli talting ngamik retik may bese burubura na bi kanda rin zakawa menda na rin murat kun baka where you can mainstream yourself into your community. That is the word. You have to mainstream ken na sintik ngawango where we live ya saro tungaya. We need to come and mainstream ourselves. So maybe that's the word that we will use. Yan dot na ulutangan ko na pinakatindor vital no kinikwa and dot nga na kalaw and na takabatiko si so na kain na baitibiti kenda kina merara weekenda and merna bango irna kay Amerika so irna sa tumakay ke so irna token ni takataka so irna tidi baka tuna be clubs living gito say na music merna ser irna rinika there's a Fijian there there's a talented Fijian there there's a skilled Fijian there that we can utilize
Kaya ang ko Dina. na nondarulu tangan ni ko na extracurricular activities Eno lang manimbay ni buli and na sona matanggali ka se nagdito beka bagay tebteki irkino irnon tangone ko esanga ni comeback maravitoring taka vaya yo erna bukeir nonra development erna bukeir Dina. Peken to una madana no experience may bitin mo ni buli Kala na tapos ito na extracurricular activities on the way tebteki to kina may biti Dina, vinakavale bu Mrs. Naitini, o kasama taka na nungu ngona ni buli mai viti, o santo oso tunga, o siang ni kilase dava beka na baleta na nungu kasama santo vatunga na nungu extracurricular activities, nangito suka na bulia, lako na tereni na hockey, lako na tereni na track, lako na tereni na basketball, na gito ya wang dong gito kedi tukina o te asange lako tale na choir practice and do daka tu nangunea na music festival lako na choir practice o te ake waka endua na concert beka se endua na kai na babaruta kitiko o iau na li dhuru tu yani endua na dance group me uli da tu na danisi all those extracurricular activities yo maruta ka tu ungendo sunga mi vale sambongi langani ya mode ya andra daka na homework vatu ya sa vatu me ana nungu ngona ni buli ia o kilani a senga soti ni rau pakai tabikina o na kita baleta beka na ituba kini vanua enda tu kina raninda bontom basinga kima me vi muringa vi murmuringa ni baka vi tokani Ako sartunga ya senga soti ningan rebikino na kita mera kuti kenda tiko baka na ya ambeka na duin lewi tiko may na extracurricular activities may viti enang uno ya kena extracurricular activities kena ngunong go but I'm sure may viti talenga ngunong go rangi lako nang wani sana ngan rebi talenga na kita sindu nangase me nang wale tiko bat kiram baleta na bakrere bakini vekaiso adu tu se ambeka na nomni rai Iyo kelas arabai lebu talanga mai biti empat talanga sa lebu bekenta na matabu vale mai biti ersa tiko I vonotani na robi matabu vale sara roki na bekenta na matabu vale menda bi bukayani na bi matangali extracurricular bikiner nantangone iliu ko talanga ro na yawe tanga pangana kanda kilai korni bule Nanggitonga, nalanga sere, kaya kahit ko na dance team, na lako kina, sir na wait ko na meke vitir na lako tiki kya Yasta na kain data kabutu Yo iki entang merida na level ni extracurricular activities sa tuve ra nang maningo, and they have to make their choices rambay level Yo ya una kila we can tumtumbu. Doang anak kau sarabara kila nida sa teko buray di rano lubenda no potential daka man da bir nang wani we can tolong ni bitili ngar do bela ko nang gito dina salim sar nga bir na tumbu ngono gonda saray de tikor sabang takanon ramon dar sambitir na lubenda in a club games kla mersa leo ni dona club ko na sengal nga ni ringito mango football se volleyball kornibuli Ersana bital cunga na club mersarin develop teknik na nandra talent dia kombe kaya una iyo ngeken kerua may bite class ang sindo libu tumbang na isa sindo takot na isa or volunteer tumbang or na libu tumberi Dina iyo kaya ko nakena din dito kay Amerika iya kakira nga sa somi club enda na soma pati kena kerua erna tiko sarangay kana tumutum merna redira non relay bill non relay Kolistal member ko ivale. Yo kambang anak kana din na extracurricular activities kontaray na may biti bat kay kenday kesa rambay levo. Yo una ke baka dar na vital na tikinang go Kalau kilani na lang kinon day yaw na day lawo weekend to man ni biti kala ko ngot ko na gito nga nalang sere Ike baka sinilewu na dance teams merlakin mandangone. Eda baka tale sona matanggali extracurricular activities sona numatu na kilandarani na bitira kina sona luvende ike o klabi kim do na lutu mo man kim do rambay lebsar mo do bengra lutu
Ia rambai levu, endona kau bakan dina takatalenga, aureda na nungungone leo ko sangia bakitini kalima, saya bakitini kalima, ngai lako mai. Ia ngai lako mai ako na kornibuli mai duruki na levu kina na Tonga na Samoa na Spanish irnangone Asia, levu na ndui kai. Ia sangai tiko na vi songo iso, waka tamba kindua ki na non-ethnic groups, e tiko ngā tō na Poly Club, ko ira ara sangeli sota ki na ngone kede mai na wasa Pasifika. O tia sangi tiko na Asian Club, ko ara ngai wuli meke ra langa sere, o tia ngai do dhaka na nonra, wakarita ki dhaka ni linga, waka na craft show, the school craft show, ko ya na sort of extracurricular activities ko kila ni tiko. Durubi tal no takatingo na extracurricular activities Mrs. Naitini dona pakasama la kumi biao o pakasama tanga baleta na nungo ngone leo o koe endo ngalu tungaendre me ukila na dhava e vina kata na ngone ngo se dhava endo talitaka au sangi dhaka te keo ngaki na pakate keo ni ndo ridi koe endo talitaka na danisi endo talitaka koe na wakana meke o tia sangi tiko ndo rida so ngono lakani na nona rumu endroini na ngone ngo endo endroini. So without her telling me, o iunga o sangi dhaka te keo me ukila kina na ibina pono uroni dhuru kina me rauni una li dhaka te keo kina me rauni kiro sea mambeka kina rauni ukaya ka rauni una kuti koya ina vanua ka ukila ni na buki koe kina baleta ni o kila ndoro abital no taka na ndona madhawa sa otia ni irnangwa ni rala kami bango Rendre na nonra mai dhuru ena kornibuli merangeli bangaratali merangai na nonra toka ni merangai sangawira mera tu ena dhuru ena kornibuli like a sense of belonging and do toka na boleh lebu bira na lubenda ka otia mai terikian tatalanga ni tumbu sana ngai tiko ngone au kendo tu bakati kento me tungi sanga me tu kila na dhava manda endo talita kana ngone ngo ya na bono sangiro ni dhaka te kina me ukila na extracurricular activities dhava na songo dhava uroni beauty ko kina ya talanga ndo na boleh lebu uroni kai ni tiko be kendo tu ni tumbu kar tungai ngole mai sarakali utu na lubendo to ser even elementary school. Yes. Iya, dia uno rito ngono be kento iki ana gito kento nele ngono ngani pizza de kelangana gito there'll be no spots that's part of the extracurricular na ser na langa ser au kila ile nga ver nangone era langa ser tiko ina nonra ivali lotu no mandio ni naka ival ni sili agora kenda rogori no sini lak ndana quest ndana ser kundai vale sili na langa ser au bakaredir na ngone ratikgo o class na gay dono ngone Pacific ko sa gay la kay na best what is it, the American Idol American Idol iya sa gay dono ngone Pacifica already tingo na ngone ngona kamba ni non rela ko merea that level klay lewi reto nga mer dolang cerebral lutu Yes, setelah nabunan saat kento ngoni biti, klay lewi kento ngoni biti, they are so full of, klay they're good musicians, ser dolang ser, ya telah nabunan saat yang develop tekir kena lubenda, But klay tipo ni dolang ser, we need to like get them up to that level, But saat tu kede weekend na ikian na ilabo, tu na clubs na rin ibo mirakina, tu matanga na matanggali instruments, musical instruments, kenda rin bita mera bulikina, ya to nungure yuna, klay mekakuni laylay tu nga na bono enta takataki ngoni biti we need to extend our feelers and do things that we couldn't do back at home kala iyo ni do ni senga kene kanu karua na kene sawe ikeni sa level tu we need to expose our children there senga na ulu nga do bak sam takatel tu na wuli mandanga no gutu may biti kala it is so limited na wuli enta takawa da sangay nangonong gay lak mekini kaya unga do mango wandi mo musalak mekini siyang ngone dina but then in a field and the way the signs the kalamay biti onalak ngay
Okay, so yung lang na Elementary, lab, o na lang ibunyuay, so lang nasi, Mhm. it's very limited. Ike, natamba na matanggal yung bulan, na kaya na may matanggali. Dina. Kaya Rambay do lebo, kaya wasi ngone muwasi lak may kaya wasa nga tali sa fields Mhm. dara ni durkina. But anyway, Mhm. get sargay tunggar na luvendor na makumbunda, Mhm. dana sangay enta sanagay running the will gear them towards that. Mhm. Kaya Dina. mo na mauna yan. Do katika na music, do tala na may matanggali sports tali so Mhm. Klada si dogit takvali may witi Dina. Klada okay tennis Mhm. badminton swimming or sabi tong ngoni bit sarla ko may na swimming Mhm. so na kabaya Dona madau sa a vida na madau sa wa tikiro a vital no ro vital no tupe ba tikinan dona ngoni ni biti tina na marama ni Canada ro mai vital no ngoni ni ko sangi matai sarangani ngoni ni biti me adova sarea ni na World Championship and na diving komanda vakabi kento mai biti to sa kilangana swimming nang galo bitong galo ako sarangaya yo ngoni go gai ni batarin ko etiko tupe esenga ni bate mai biti esenga kina na diving vakana diving ko me world class competition ko te kilatu gai tarongi ngona gai toro esenga kono ko ni senga ni reida mai viti o koendo na ngona roa lako batar to ngolembeka baka vita mani o gai ortungeli sarapa na gitu ya nandona vanua ka saba ka ungeti ko ekina ka koe na nona rido ko sa vina kata saranga satelita ka koe vina kata saranga ko mena le bakita vina gitu ya sengi ambaki go sengi ambaki tinika lima mbeka na ngona go sengi tinika ono na ngona go sa ya do basarane ko na bakatangi tingende ya to no ko ni rida nga ko satelita ka na ngona li saraba kina but that's being exposed to other curricular activities extracurricular activities yo ndina to do ko na kani bakarita ka tiko mengori na lebu ni rambai lebu na kai tu na banua lebu go senga walanga ni bekendo to Amerika berto talanga mai Australia New Zealand esa lebu to na songo lebu na tambana tale roni do to kutiren kina na ngone mera laki roni to kai ron bakarara mataki kina rambai lebu taki kina na nonra rai that this is not all there is na lebu to na kai roni rabakaita bikina gento na taro ka do bakasa mataka ni reidir na ngoni ke ni sar suka mai bango na buli sabatu ngaya suka mai na tolu sala ko ke oti mai na kamadir na soka oti nga mai sala ko tal na kalasingo oti nga mai ka and these are all extracurricular activities sa oti mai na ngoni ni buli sa suka mai na buli sarangay la ko ke na tarong do tarong is this too much bakanta ge reidir na ngoni sa rawawali tu good point that you brought up on Okay, good point. Gor ko tanda rin gor na dasare dito ko limo na matapo bale ngani balanye ngani berkira ta kabtue enda dari sarabtu. Non robang tak tunon romona, ora tumtumbe biu ke ko mai piki ke. Open da bare dito ka. Giriti okay, mom speaking up after the games today. But yeah. Okay, mona rin tal weekend to ngani biti. Ono listel tinga weekend to balatan ko sonon the lifestyle Enda samay da kabtu ke. We really need to relook at how we do things if we need our children to progress dona ka do reda una ngona really subtale son ka ken do da kam na ngoni wite do bare torto to nito ngoni nito young kids man ngol ksetikan may ravele sa talabalut da do reda okay to tur ken na ka mangasa ta ke no the extracurricular activity so tebe lotu dang dona kena mata kana utia sangay do to na kena mata nguni ang gono returanga wata kirna marama or nangone dam sangay to birangani dia kitu rabi di to rabi di kitu ngai kya iya sangani ra engage ta ki endona activity mena bukeira and ngona and bang ta chukin no kena tumbu we having our fun Ebe kenda enda tamba bata, review tu nganang ngone. Dina. So, kla yan dona talangana san, dona scenario mentaba tebu pasara bo kenda ngoni bidete kike. Keba ka enda sala ko ba ilut, tiko no men song ni lot ni tiko ba na extra curriculum da bay temti kenda kultur nangase. Menda raida men dona ka constructive merna bay temti kike nangone analamani ngona ya ya into na kaureda kwe kinto di actor chung on extremes where na
Amerika wati kento na ngoni bito sa may toke ya so na kamen to na dike maybe bisawe and the kids are sitting there idle. Dina. And don't be surprised when the kids are grown, they'll do the same thing, eh? Hindi na toda kung nakani bakarita ka mengo rindo na kaya o baka sama takatiko na ngono se tumbu da kami kino yao o sianga ni reda o ke mami na tamba bata me ke mami malele kina ngona. Yes. Ngo o kurang bui taka na dona singa ngai lako mai nungu ngonele o satu kono koe. Ma o nise ngo rto na tinan rto tonga taman rto viti ia rto rabuli wata ke vitiko. O koe satu kono koe me kiro lingu ne ngona. O sa baredi koe tu sa bongo ha tuno koe. Ia tu kono koe ni ro tu kono na oro na parents ga tuno koe. The parents said ni evina kada ke vera o merto ngune ngona tiko I vale mai na non rto la koe ni tumba merto li for them not to go do drugs and smoking and what not. Yeah, sa visa una ngona o sange baka mo kurang bui taka tu na nungu ngone lewa esengan ni undo redi koe me ngune ngona ya na ngona ngai retiko kina baka lava ya malele na lona roni rangune ngona tiko o sange baka sama tako ya isa en dua na bole lewe tiko weekend tongo is finding that balance where it's not too much and it's not too little Yes. Me wakarutanga na vikato wakaita vite kira kina ngone ia wakani tukuna me constructive talenga me na yanga Iya. Kela ko antara tukuna ke bakantara ide tabanta esto weekend sama itu ko de antara daba tampera tukina as compared to our tono no tongo in India relak talami bitter tikungo dona kaure de berauna na bono ni zakaka randu tiko kina dina na itu kutukun na dorong atin ko kento na manibit kento lang may caregiving ya yorong man India eratik kan na bitamban enda lang labat tingamay eratik kan na bitamban ko eratungor na bimatanggali tamban ngor na health healthcare kwarto tungor na tamban communications abonoron dito kina talaga men dono tarong ikenda tingon kina nang tabang tekningona dina kala ya nila tingon the extracurricular ela ko tinga making on the time use how do we use our time dina todo how do we use our time effectively o kenda tona tumbu iyo kento na marathon win one time out to le weekend salang ay lut so kuna lut dan dami to maya klar da mudi ang gona da kanan da talano yo sange ba da bernu vento iyo ya talaga na ton retiko we need to engage them in useful something useful around the kapsaranga sana kango sana bitongan sana pakasta mongo then we need to think about it non talong mani bain songolote how we going to do things differently so that our kids are engaged in things that are constructive rather than just sitting around waiting for the parents to finish up their grog to finish up their talamo sessions vedi dia ki sartunga o wakasama taka na vida na mbaki saoti senge ando ndreva tu na uba au ndreva tika ando na ngono tia o le wawundo ka mai ando na turanga mai na Apple wawundo ki koa mai o ngendo tali tako ya ni rawondo mai na pasindia mi ando wakatarongi ira na daka ngai levo be ira i California waka mi bitu go California manda kentu za kilati it's probably the most diverse state na mata kedenga mai na bia buru davanga oroni ko wakasama taka roni o kuneira i California koe ando tali takino no wakatarongira ia na turangango orto ngale mai Switzerland e tuno ko runge mai wakalupeni ngai kero bewa tiningone sangai o tarongi ko e wakadavana no mutali taki California America na daka ange tukono ko sa waraka tungango me otina no kontaraki me kito salistale wasarango maleta tamata kedenga vela ko America you here in the land of opportunities ange tuno ko io e levo na wakanana no evangur io kirau sange mi reida ningo kiro senga ni talita kana bulango o ira na ngone na luvendra o senge ambaki ruoti kuna ngonoya tuno ko o ira na ngone o ira we don't even let them be kids
Mera maru tak ting mantanga ira mera tos tinga me wakana kia ni naki ni rasengone. Let them be kids dono koe. Ngora ngi sudu nga mai bango sa wakame sa biunga ya ni matandra na kamera bulida. Mera rongoada me kento to sa sangati ko me sember ni develop my as children to sa sangao kento mera sali adults sara mera sali ngasi sara. Iyo totol dono koe. Ya na kakiru senga ni talita kambaliti merika mera sa kau ya ni relimbiu na daycare ko ya kiro sabi na katkiro me kiro sa waiting on a contract me kiro sa listale bala to ira nangwane me na bono kiro ngwale me kina they are left and allowed to be kids yo ya na nunggu pakanana no go tuku na tali ai na bole liwi tiku bikenda to is finding that balance when is too much and when is too little iya quando sabi talo tago tia una klana non dalak meke kendala ko menandona inaki enda pena kata mer mai buli bena kana lubendai menda mai tiku binaka ndagere taltinga ele bunga weekend kenda bebu kenda kenga enda bebu ke talti ko non taponua da bebu ke talti ko non di mata buwale yo go antar sare tan kona non ra extracurricular ko mer na bang takati na no non tango no ira o kentu talanga na ngasi take where it's constructive and then maro tak matai matanga oir nongoni non development ken karu kenda we give time out as parents kenda maro tak tiko we reward ourselves from the hard work that we do. Don't you think so, Una? We have to reward ourselves yes. From the hard work that we do. We need to reward ourselves. We need time out. Iya, dar saber dar orang be kemni na rona tumbu lok talam dana bonua saat kita nan roba kasama merauna ngole tali non robonua. Ya kelas ar tombo kendar sa pochuk non dar ngole se nagai toman tali. 5 miniti. Okay, una numatiko kantar sar rentararan ya klana do talong ngon dar vital no una. Darusana da ready ir na tambo ke mami Dina. Tambo ke mami kim samay tigo Amerika. Elevi ke mami sa dabutika na retirement retirement age. Nataba ke mami sa nanumatiko Au sababi nakatagti ko sa tiko na Lincoln Heritage. Dona bibu ke lebu yauna. Au rei tanang kita singelak may kineke Di sesengan dona kabaya. Kim ebinaka ni datu na non the community and dayang binaka and the bibu kita ki na non ramarina yang non rir sarlakanya non der sarlakanya ya sabi sa unang go and Lincoln Heritage came at the right time ya sa kenang uno talanga be kim misanga situ ken sa bolek tin retirement abo ba nakata din berni may no gubano may no to banwa abo na ondo turiti ko ba na takir kita na maramara tirinte ki umay Dona kaya tukuni be yao ver tono seniors all my senior mentors ver na maramba claro da kata na to may bitter to mere umay okay satu dut kuno be tono maramba principals former school principal ko to be na no metiko titilia na no retirements o irman luve muni nangonango kun na no man mer nang garabi ke muni bakai irna nonda na tukanda ng bunda Bakanda ng garavir. Iya, sa sing ni kanang ngonongo. Yo kon baka una dar nang gay bital no talkinan do nang ona. Nadavan ersa ray tiko o ir no non da kinen sa tiko kim gasake. Kin sa dobo tiko yani nang ona ni baka dengo mana da ka retirement. What are you preparing yourself for? Yo kon baka yauna. Pinakavalevo. Ono no masara do na onrevoti kon do na ingoni salon do na singa ngai rida ni liuwango kada mo tserangan gondre ni rea ni liu na moto kai tuke liu dona stika kambi tu wango i muri ni moto kango gai wala itu wango be kind to your children because they will choose your nursing home Aku serangaya ya na eu mongay nursing home ngai talinon talonwa Aku nga na nursing home. Nursing home sa ngai vale. Kaya baka ito Ronnie Lewa Kaya baka mi atu weekend ito na kuko me to Ronnie baka tu Lewa kina. Iya. Wase ito nga mengo eta binaka vale usistano baka ita biti kumain na vital no ane kabini ko. Wase ito mengo ko o yau neni na bu vale ngo orto na ngone erto sa suka nga may nabi mama ni tolu na bu ilisala ko nang gito na soka nabi mama ni ba suka may nabi mama ni vitu baka sama tayo madesi suka may nabuli nabi mama ni tolu 4 hours. Yeah.
Vema mani va sara wawali saranga rabaka kabi nga sara mode au sando baka sama tu isa o kenda e senga ni bango ya na kai bakarita ka tiku mai o eta baka sa ubi wa senga do na itala nongo na itala no talanga mai ve tana noa tal no taka ko na makumbuna ia senga baki tolu tingo na makumbuna senga varo yang baki vatiko okay na numo tinana me kuti ko itu ngai daka simberni via limbi utiko na deke ai vinakadaki wa me rubi ko tungali dakadaka na visinga rosa vi ko tiko vi mataka ro yan ro la ko li dakadaka ro lista le mai na vitina ningo gendo na mataka ngai vai an ratingone o tinana sa ia mai ngone mami o sa wa wale o sa bu de sa ik sa la ngai no ko li dakadaka biti o tungai ke eu consegui aqui va tu não conhece a onda na li dakadaka Yes, na minha filha. É time, Vika anda maimbitir kina na luvenda ramai lagduru na luvenda. Kiro nage mai tomana tiko ani na vitala noa ni nana makitiko mai na mother ko tu mai vital no taki kina na non the retirement. Tuko na tiko mo Mrs. Naitini na embaki sa tiko kinokoya. I dona ka ubulida and vika la layo sambo mai bulida toke ke. This is the time to prepare for retirement. Senga niyo sa baki 5 sangabulu, ono sangabulu, ngili baka sama takatik na retirement. This is it. Kyo senga baki 2 sangabulu, 3 sangabulu, 4 sangabulu is the best time to prepare for retirement. Yeah, sama idhawe kia na nero vital non, do talen peka na kao ni vewa siya Mrs. Naitini? Senga una sana kwaya, santa na rei da rato ng extracurricular activities o kenda na wangon tiko, meron na tiko nang meron na low rate tiko nang relako na extracurricular kento talanga na matua dake we need time out which is the extracurricular Tina to ko bangayauna Vinaka vakalevu Mrs. Titilia Naitini na nonde wa siningona ni dawe kalao me wakai bitoko ni tiko kina na JJ's Food Shack. Nadawi kalawa kay Mrs. Titilia Naitini and a bitoko ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California, and a radio Bulandumata, San Francisco. JJ's Food Shack. Itigo kaya kina nakakana mga bitkin may pakana kokonda. Lobong, benga ni ngay kanido ito na bundi ng dalos at tabiok. Nakakana po mga langi may pakana steak, makayalo ka kina coleslaw. Woo-wee! Nakarito sa wada badina na kani kanakana. Kaya itigo talaga na nono specials and lomo ni mga dawa. Daw tamba na Facebook. Na doy ni tiwa yan ang pani manray pay kay nagbungatali. Gawin na JJ's Food Shack. View Valley mo Billy Jane Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa ni Kinavato. Giritirto sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu al Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Toka, kumbala kena dami-dami. Baga diri nga lala, sabsaba, kangay waindono na yangona, na San Bruno kababa. Nada ba? Tukun talipay? Na San Bruno Cavaba, lingalimay ni may togole manda na ngandi kale busara. Ersama ay bukan dinataga katalay taka na manggosa kaya na mga sakit tinibing garabi. Toka sarangan na lomundono di tao ng San Bruno. Wala kata na San Bruno Bot Station kaya nararana mga bukulewo na San Francisco International Airport. Puno pinakatalangan di Waraki. Kaya do may bitala-tala biruto ng walibiti. Se do may bitaba kibiruto na sanggay ng walimay kimerke. San Bruno Cavaba. Ono Toluseva, San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola na bay singa man doon na koloko na singilebu, kinatinikan doon na koloko ang bongilebu. Bula binaka ni Matthew, isawa kuskusibe. Isa ni bula binaka, o se vivi mandangko kina maulimat. Elay taka kinendo na nito pakataka kanalilay. Yolay ukutaka pakatotolo, ni Bernardo yave ani na bulangi. Oi, o dia baka sanga. Erto pakasanga talanga orato, sarara saranga. Go enta so mga nakakana. Esen enta so manakena bakanya takinaolo. Oi, okay. Nagsaraman da kilatiko. Maulimad, Valley Marulima, Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitara sarani kinanaba ni telefoni 125 saiba vitu tolu 5 vitu. Dan ka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso pakadadaka. Sendrak-drakitan baka na itos-tos nimbula, kuha nilenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-may kina programo warotaki, may verataw na New Methodist Christian Fellowship USA, Nongo Chisu,
nongu banua. Rua vena vima manione na kabini bugu lulu bei kemundo e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e viti. And a radio bulando vata San Francisco. Me kauti kanta vata mai. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko ni nreiva se senga ni waka motoka kandau Drendrena na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento. Merto talaveani na nungni boli-boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua. Merto wakarotaka katalada mai na nungni boli-boli. Ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart. Viturua Diwa Walu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Nama di telefoni Diwa Dua Ono Toluwa Diwa ono saivarua. Erto ngarapa talangan ni kena lewaka suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor to stoa kena nomu mate ni katumba. Radio Bulan Dua Vata me kauti kenda vata mai San Francisco ki buru-bura. Sema mai ngai wase yani.
Pepa maru te kichikabi nana wakanda. Ana sandawui, nda me ronga sa me kadi dangi tuna wakangu. Na seri pepa maru te kichikana kile le boko na buturara ni pepa maru taki vena pambimbi na do bola sere ka do bisa mati suki na bibi kenda na biwakani kile le busaro koe nanda panua ai puno tani telanga ver na wakanda roteni bi puno tani sa o chichiko na wano ena 5 miniti. Papi na kapambula tali chikani be kemuni na bunonga ni sama chumikina turanga na marama doru bunonga ni lewa ke kemuni na lalai ni bula rangane uklani ia chikona ngarabitabi be kemdono kangu mai dhakon robe. Nanda iwa siningona ni rango mai pala ni songo vida tinga ni tukutuku ya dharati kumai rona ni tukutuku tingo ve watisoni. Besureti tukani berto mai dhakon robe. Besureti sigani be kemuni na wekango mai dhakon robe kena be bonua ber kedana I tukei resamba banra ina bonua baturanga ina sana baturanga dhakon robe. Na karusa bul katulisinga di bulan September na bulan Serangango. Karusa bul katulisinga na China kalau kana matakalilai na baduri tiko kina non resongo se adana tiko na dhakon robe day. Go visuri chikani. Oti ana te lewu de na bula sauti. Taka mi Hawaii. Na madaro sauti. Madaro sauti. Na te lewu de go sa dhakon robe day. Dhakon robe day. Dena dona singa wati soni rauni tona mai vital noa ki rena te mai ke na nduru maramatau ya pena mai wakamatata na vikai so erto satu wana tiko me meleta na dhakon robe day. Iyo na baduri sarchinga mai Santa Rosa.
na hall in United Methodist Church Hall. Na address 2150 Griffin Avenue. Go be kemni na biakani ni be kilachiko se ni mabimir na siya mapanra na basu sa visuri chingo sala kora rambuteni be kemni keda na biakani. Na bunuanga ni tumikina ni ronga ni talo na tukutungo kaditu yani na yasana sona sasanga yanga sa visuri chitu yani be kemni na biakani na bunuanga ni tukina membala te chingana rotono kangu mai dhakonrobe. Te kuhuti kona tini na kaloko na mataka. Ngele chini chiko na 5 na kaloko ena kabi. Na singa matala na dhaka chikina na roto singa keira. Karosa ul katol ni singa? Karosa ul katol sarang ni singa. Simbarin to kena bandi lako chumai andondonu. Me ndora kena bandi lako mai nangi. Oke la na oitimbeka ki tona libital no tiko ki rami dombui na lotu lebungo kabi ni lotu lebungo na lindu tiki ni to vital no wambuta no otia sana ge matata mai na sana ge bita beka ma ko na non rutu tuba ni kena maru tiki tiko na non rutu singa na dava na singa ki ra se dava singa ki ra na singa ki ra na daka kina rasoli takina rutu soli ngela ko batelanga na betangona kena sasanga tiki chiko wambimbira na lako mai ndeliabu ni reado mai suva se loto kamera mai buli do sanga na valer le tukina sanga imena dakandona mbure turindona ngele mena tarna mbule nambure excuse my language, it's multinational corresponding to breakdown nambure sabi breakdown mai valayo tabalengo ya nambure batani rendoli tu barabitu dona lenga lebunge lurai na bandindi kedaka herando libaru tunika herando setawa sarangan rendel lebu ya ni rala ka ni beli buli tordake me sabaru te nrebur lima namba kina kena taka simai sabota le ruota lambaki me na rawata na takete morto rani turkina na norto vale se nangele me na tarkina na nrembure na ngoni buli era scholarship mai ser me buli suba se ulutoka totoka dona baka sambina kan dari tu endange reda chiku ni nda sabara ramatikiri chika no yakanda era tu mi bana lo mani dolo yeah we bring them civilization and they don't oftenly see it so do bulu bina ka kumira they don't have civilization au vi wali chinga ni bikemuni wa vi na ka chinga ni bikemuni arna anra tu kuna ndona ka nguna mbongi ka kwa sianga na mbongi esanga na mbongi melo malangi iyo ko ya ko ndo bika di tunga arnaandra oi santina singa bando tunga toto ken balbal na non rayo irsa eternal perspective tunga orto na bekanda rumirai outrageous in rai very corresponding yo ya vida ngana tukutuku ya dorati ko mai rua talengo na tukutuku kataraba na besure titik ngayani gona kena maru tikitiko na kavitu sanga bulu kalima ni ambaki ni non reto ya doba tiko mai na kavitu sanga bulu kalima ni ambaki reto ya doba tiko mai kena na kornibuli na anti da kombau school mambutan na sinli MC kini ko watsoni na vitu sanga bulu kalima ni ambaki ni anti da kombau school ko vi ko takai vici Sega. Oi, coisa que Americango, sianga. Oi, quando lá que biti? Odi. Li MC biti? MC biti meu ortum bestar molestar mai. Vambula tsani bina numi tsani gora kani ACS. Iyo, ACS na pakai dorti ko yan na katini ka bani singa ni ako taba? Iyo, ma te wuchu na bana koloko na kabi. O chichu na chin kandua na mbongi. Ngona 2301 Longport Court. Is it court? Wala muka semicircle. Patani city court L Group 95758. Go beke muni na buliochi, beke muni na ndoa na numatumeni ndona ngona nile bulikina, beke muni talanga ndo big supporters. Wakai wambibir na parent, kimami na parent. And go na bisuri chingo beke muni na it's a formal entire. Ken balmbale merbane kita itu gara darna sud na sunurina ka it's an island menu dinner and drinks iya it's formal ke kame ndoni be contact kina moni be kilana itukutuk matalala ini na be itukutuk membalata na island night ren ni tarai vani bi mai wai
na nambani telefoni 225 525 525 225 525 525 vanimbi mai wai vate Anisa Billings na nambani telefoni 275 575 8 vitu 275 575 8 vitu. Ganaka o te tinga ni tukutuku ya dharati ko mai na nande wasiningona ni ronga mai wali songo visureti tukani waka mamasu wake kere tali tungayani na buku ni sasanga ka kito sasanga tiko kina ngo ke na gona radio mbulando wata ke na Christian Media Ministry na kena laki waka todo kataki na yaya ni veitamba yaya ni wako i tukutuku mena laki kome kina na i tukutuku ni Feast of the Tabernacles ronondolu rosanga buluka tolu ke ni tamba na itala noa ni beba noa da kila ndo talno takitua ni bola tambo wakambibitu ngona koro tambo Jerusalemi kana laki venga rabiti kumekina o kele pi ambaringa sio Gabi ambaringa kanda wakabinu binaka ni mai venga rabita litunga yani na radio mbulando wato ni nandu redo tiko mai na visinga sandu mbiti ko yani na bitukutuku ndo waso kumuna mai na turanga ngoka nda mai mbulango di tukina ya ena ngole tuka ni koe na buku ni Christian Media Ministry ke na radio mbulando wata ngole tuka yani Jerusalemi na kena laki wako tiko mai ni tukutuku wasoko muna makua ni tukutuku mena gai mai kadivaki sa rabi tali tiko ngayani na nonda wata watango na radio mbulando wata San Francisco ya kere tiko nga se wotok nga waka lele sara na isau ni yaya ka sasanga taki tiko ngo me rau ni na todo kumbalanda kilatu na veambaki kila na technology update bibi sautunga ya na binaka na matangali songo lebu bango dondono me na kaukina na yaya ka todo ako saranga senga ni wakatotomi mai sanango yana ka keto sasanga tiko kina na nitunga ngandre me nangai ngole ani o Gabi ka mesa kota sartunga yani na top of the range yana na kena wasa babalangaro ni waka samataka high tech saranga na yaya na kota na ya na tamba ke na kena laki wako tiko mai ni tukutuku kedo ya ka dana mai bulango di tiko ni kina na radio bulando bata we kiom ni kede saro ni na rauni na ndondo linga tiko me kina senga ni kaina kingoe waka pakindu ngana kirkirongo we kenda tone tiko Amerika ngo we kiom ni talanga na tuma na vi ya seburubura taliso baleta ninda na mai saraba kede na we ka na laki waka bulango di kenta me kina o Gabi na ngona ni songongo au bia waka na numi talitunga yani na ni mataka na kabi ni mataka kito na mai wetal no tiko ni kina ka nagai mai waka matata taka tiko ni kina o Gabi ke na turanga ka venga rabi talitunga se na ngoli tiko ni batakirto na ilako ngo mai na lako mai witi kito na mai wetal no tiko yani o ya na kabi ni mataka o waka samataka tingo na turanga ka kito na may vital no tiko yani na kabi ni mataka Pastor Mika ya kito na may vital no tiko yani na ya kabi ni mataka ni boso tiao Pastor Mika Elemunre Langi, National Director International Christian Embassy Jerusalem Fiji Office ke Gabi Ambaringa na Communications Director ISJ Fiji kina Feast of Tabernacles rongo kito na may vital no tiko na kabi ni mataka ni ginana makitiko may kino yani o titiko na ono kito na may vital no tiko karona gay may pakamadala tiko yani na buko ni sasanga ka kito sasanga tiko kinongo kasaki rei tiko na namuni be buke ke bakai tini ng $1 rosang $1 si $2 $1 o ni ndondolinga may kina kito na may dingoma tiko na alo ni baka binabinaka ka nina biutalitunga na damuni na kila ninda sando saraba o tindo na video formal video se formal production vao ya kenda sa kila kede na ngone salidava kina sa nagembio ani na credits na nagembio kede ni kina na damuni na ndondolinga mai na bibuke mai kina sasanga ngomble te waka samatak ngoma tainingo na me lako me kina indua na wangabuka na Fiji Airways me buka mai viti lako baka ndua ni Jerusalemi karna ngole ni kina wira na wekanda karsa
wakarotu, mera ngole ani ane ngole ya, kena laki Sarabi, mera laki tiko talenga and a Feast of the Tabernacles. Ninge nana mai ki tiko mai ni mataka, ki tona mebe tal noe ni kina ia, ke wakao ni rau ni dondolinga mai, kalibu di nana neto waka binibinaka tiko ane bekem ni rauni ni ngai zel ngā mai ken talibo ni nei Mrs. Titilia nei tini ka waka tali tiko ngai na sasangongo e na talibo ni wāndua 5 walu vitu diwa ono wā vitu walu 415-879-6478 o yan zel ka rau talinga ni ngai reida na tikindua na kena tikindua sambiu tali tunga ni na wata na Radio Mbulundua Wata ke wakai senga ni matata ninge ve tartar nga mai na Messenger and na Radio Mbulundua Wata se ni ve tartar mai ve Mrs. Titilia nei tini ya talinga na yada wakai nga takatiko na Messenger se rau talinga ni ve tartar mai bea una buninda kua ke wakai tiko na wakatataro na buku ni sasangongo ka keto sasanga saratiko wakalebu wango matua me na rau binaka na sasangongo ka me rau ni dana mai maru taka watakede na itala noa na itamba na yaule alo kana laki wakasoko muna mai o Gabi Ambaringa. Radio Mbulundua Wata e avida ni tukutuku e adhora tiko mai na kavini ko me lewe na tiko ani na nonde wasininga una ni rongo mai vali ni songo. E una wana numir tala tingana biwaka ni rasema tiko mai ngondo na sasanga binaka sasanga yanga na wekemuni na matalutu pa Kristo nindo tokon tiko mai na pamadala takap tiko una membaleta na lako ya na tokaloi loma korintu karutono ya kangu mai tili una korni kaloi do tatae iongo na i Jerusalemi wekemuni na biwakani nguni sala da bangara ni bibu kemekina $1 to $10, $1 will make a difference. Nei labo lele oran sulia en we buke bakali usara. Mateni ngono tanembanga me buka kina Fiji Airways. Mai bichi wanton don sara Israel. Sandone tuku buninda bui. Iyo. Weke mnitala na biokani ndami rongot tsika sandangi lebo na patataro ningi message mai moni tora na donation da banga ni rensulia. Go ker Savoli le sartiko. O ker tsika ni weke mdona wekangu kemdona wekangu me na sabara nindo tokona balebo nindo pamurio balebo andor mun salongore ndabi bukikina ndabi bukem babimbi chiko na kena sanga imeboli na ya liba pambimbi kona ini sa binakatina standard high tech iyo nda retal manda na mabula mengo na bar durtel saki na Fiji Day i Santa Rosa ba durtel na Fiji Day na Santa Rosa na kaono kabitu nisinga lebu nangito lebu na ba durchikina arna tuna vi stol no ni volte kakana er tuna vi ya ni linga kena vi kakevenga na ya ba bichi arna volte ki tuna vi stol ke da ngore de chikuna kena vi talo te chikuna ba madal te chikuna indona stol arna volte kakana na wallan ru chikuna keni sau ke ka rebeli volte kakana sa vida bat matai saranga ni stol ni stol kortua hotel tuna vitikari dokili le utuna vitikari wambimbi na Fiji Day watana vengi to kede nei vici wambimbi na Sevens ndo mi vai adori America orto ndo matai torto mbedi matai tele torto sign up torto au sandu vida namba kinunga MC chiko na Fiji Day America au sandu kalunga tsarani ndo chikorto na vitikari ndo na vitikari bola ka tonga ki orto mbeka ongo korto Sacramento oi iya Ando maro vale ni rider tundu batini undo ngono ngau tukuna dakina ni lebu vitikari au tumbalingan Domingos block au langani do kengu palao au santu babi ni nakina bertu ngono tonge kere mikina mo koreni bita mo MC au bango vitikari matengen taro vitikari da chukira kartu ko morto batei sarani sign up bekemnina biokani na yani sauni na yani linga nina lakani ni saraba na kakana rabul tekituna kakana bakabiti lebu na kakana bugo tekisara me nonda mai daka babina kana keni daka dana talitaka bambimbi tekubuna vinibo na sulu na tanoa na ya ni kukuni baler ndo lili lalanga ni ndana riden bango ndangai sonongo ndan rabu bango ndari sona ya ni lingar lili tilbakana iri tabango ai au chikutel mak me bichi na kena saba bole ka chikenda mai na bi ka ke adutu ge baya na dona kana kauri de chiku singe mo chiku i California mandanga wambimbi na bunongo Sacramento o Santa Rosa
na levu ni vistoa ni yaya erabuli te kitu meivici. Wambimbi na kakanandakania na visinga. Dena. Yathu mantanga bena matini na usawa vango. Sarota menda kena pasavala urdo kartuna buna waskina. Sarota menda poko lele. Hakakana sam chiku binaka saranga. Kena batang ngendi. Wambula chikani vi ortuna biokani rasiamo chikumai ortuna wina numichingana ser taraba vi ortuna vitinani vi neitepola bulon ranra ke ini nger tambua. Dombula binaka vambimbi ve nganengu simeli vosawale. Vina numichinga mo teri kaunisela mai na back road inandi. Pambula chikani ve kenamua cheli tambua. Bula binaka cheli. Sakiro salolo masarani ve na ralu velilai na rochiko batangori. Dina sarauta saranga otavalengu. Tuntemo cheli sarauta ki kono mundule kere ice cream tigo ice block. Bertono vitikari. Right, vitikari. Dombula vinaka. Ngono bosi kinen dan singa ngona doni sorte na PhD o bosi chunga irara o chunga plin dona sero durmitu doni saran bosi ni vitikari ala ko mai la ko mokona na mara bertoni ukati bakachiko mekim ne biokani ni bebuli na kakana vitikari salanga mo ko samaro. On tasar konan telefoni me vitamba. Oh, this is the MC of the day. Oh, nguvari di koteni. Me tamba ki robata. MC, can you spell MC? Sasin bersareu. FOOD MC. Food go. You want to eat? Okay, we go to the stall. Kira sama ni Viko sar. Ya no news jelly. Bula vinaka maramana itadi Lady D vakanuni vinaka tigani viki mndoma na city vakatala kina veseni loli ratu bula vinaka vaka bula tigani viki mndona onga tikongori mai tua lambasa nimbula vina vaka bula tale tingani vesista eta sarasau ion dina sarai ke vaka miandu me buka mai bango ke rawa sarabekenda to ia kanira rawa ni tundosa na buka benga viti ndongeli buka baya kona wanga buka nambenga Kele me na Madao Sauchi. Kele me San Francisco. Kono wanga buka lubea. Iyo, o sange rongo de tiko ya. Wakambula tali tengani veiteri kau ni sela. Vinaka wakalevu na sema tiko mai. Wakatanga kina vimbuna ko vea. Mbula. Wakanuni vinaka tikani vikimdo mi vimbekori. Do tumimbulia se chukai suva. Wakambula tali tengani vi maravu lingani. Vinaka wakalevu na sema tiko mai lo. Kau lama toa, nimbula vinaka. Wakanuni vinaka tiko yani o pambota menantua mbeka na kavichi olo me vi tavale. Wakatinga kina vi maramatau irena tema vinaka wakalevu na sema tiko mai ne kavini kua. Wakambula tali tungani vi seni langa kalimbiu, nimbula vinaka, wakanuni vinaka tiko yani. Choketani in the live. Vinaka wakalevu na sema tiko mai ne kavini kua. Vini sina itakala seru, vinaka wakalevu na sema tiko mai. Wakanuni vinaka tiko yani vi kiomni, wakatanga kina vi bil sila tolu. Dombula vinaka chone mbati wale. Vinaka wakalevu na sema tiko mai. Kikamdo keve sara na wakalisi ndo venga ravitingori. And USB library kau bia wakambula tali tungabu ana turanga na tuikambariki bula binaka ini na Garavatu sema sarti ko mai na Palm Springs mai Los Angeles na kavinikua bula binaka dona maramonita wambula cheningo di Lady D mbula binaka uklanio ngarabita bichingori ukla marutaka no mangande Hawaii artula kona tele bude iyo wambula tsa kono mutukuna mbuna kovea ese masarji mimba ngona maramani mbango waka sa BA mbama no sa BA ni mbula binaka maramana tabalengu mbula binaka sa BA mai tabalengu yo kila reda gota lendo na kai na fichi ferferetu ni biwakani done sana ki rovi tabalen go done sana ki rovi ngani ni sabatu ngone ai na sana na inter marriage de abukina kai bula binaka Solomon turanga mai murike kemdo keve mai na Zion Shopping Center do bula binaka ndromo ni nuku wakanuni binaka tiko yani bikiomni radio bula do lai meru ni bula binaka
matandini eritu batake Wele na rangi ni chibi chibi radiare Okuru na mono eri bidike Kodaki hila na lala kuwa ni chenge Ebu wana niu Mebu homure Mwana niya tangan laitu labire Wele na mundine uwe kamidane Naulu me buta me malumu harane Kini kale hona lewi talatoa Tabu huka tuna monde roka roka Una wata me una ngai tola huka Lama taila miri maroro ichia Una wata me una ngai tola huka Lama taila miri maroro ichia Una wata me una ngai tola huka Lama taila miri maroro ichia Una wata me una ngai tola huka Lama taila miri maroro ichia Ei, nada be ko marota katiku. Senga, e san dondina na marau kina voga vingile wo wakila. Baleta? Kesa mani ka vivi na nongumbula, ke mundo sana senga ni lenga. Dona senga talanga ni rere wala ma se mundo warakati o nila wundrang. Baleta ni swada kabatu na nongu life insurance policy. Iko da kamu to waka tapea. Sa tumu matanga na numundrang ay senga tu na nantu pepa. Sa tiko na mate, se senga na pepa, senga na lenga. E se rawa nga nindu na nongu life insurance, ve Lincoln Heritage Life Insurance. Na kamba nini life insurance ka nga niti kenda vinaka na ito okay, kanda sa may voga tiko-tiko ngo ya Amerika. Rawa-rawa sar na voga leo fomo. Text mai kina vase walu, walu wandua, tolu walu lima, ena kena ituku-tuku matailalai. O wawili kay sotale na ituku-tuku o lewa sangara. Kabaga tarungi reso. Kau manitaura sara endua na labe-labe nindua na baga nindi ke kayadana na itukuni ke matabatudo. Era to wabola e sona turanga ke na maramanindere. Akota batakaya na ibugan dinindi na iso me tokona na nondoto italano. Nigay na makamay na toso ningaw na kay City Veni Raturla and a basing of Bukalungu ni 7 na ba and a tini na maniti. E viti ni 7 na tini kadua and a tini na maniti. Na makamay and a radio bulando mata San Francisco. Mikauti kanda vatamay. Yavalata, Dionangay Valata and a radio bulando vata. Weitalo no te kina na vika membaleta na nondong bula. May weira na kena daw may natambanan ni bula so. Nasi na puniway. Promoda na bana kaloka na vika Avenue City and a veito ko ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kamba ni Life Insurance kanga niti kena na kay Witi Amerika. Toka, komba na kena dami-dami. Waga diri nga lala, saba-saba, kangay waindono na yangona na San Bruno kababa. Nada ba? Tukun tali mo. Na San Bruno Cavaba, ningali may ni may togole manda na ngandi kale busara. Ersama ibukan dinataka katalay taka na manggosa kaya na mga sakit tilibing garabi. Toka sarangan na lomundo na litaw ng San Bruno. Wala kata na San Bruno Bot Station kaya nararana mga bukulewo na San Francisco International Airport. Kuno binakatalangan di may waraki kaya do may bitala-tala biruto ng walibiti. Se do may bitaba kibiruto na sanggay ng walimay kimerke. San Bruno Cavaba. Ono Toluseva, San Mateo Avenue, San Bruno, California. Dola na bay singa man doon na koloka na singilevu, kinatinikan doon na koloka na bongilevu. Senga dina ni karaw-rawan na daka-daka waka kekiba. Ia endona kainda wipu ke kabaka mamanta taka tuna bengaravi, o ya ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu Macau. We kenda tuna senga tikunin driver, se senga ni waka motoka kanda u Dren-dren na to beto seki, erto satu wakarao na Divine Pacific Food Mart, may Sacramento, merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa-rawa sara,
Witartar ngayani na telefoni diwan 21 toluwa diwa ono saivarua. Merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Diwan 21 toluwa diwa ono saivarua. Erto ngarap talangan kena lewak suburi ani nanomu yaya. Mai na nondro to stoa kena nomu mate ni katumba. Radio Bulan Dua Vata mekauti kenda vata mai. Mai San Francisco ki pura-pura. Sema mai ngai wase yani. Yes, Andina Sara, my eyes adore you.
E waka no tutu vital no tingo no tutu sema tikongo, so close and yet so far. Watu yana, watu watanda mai sema tukina na kavini kuoni redi kero tiko mengori, kero bola ke tiko ani o kero yao sara kero ndambi tiko ningo na South San Francisco. Bola ka tonga na rara ni Wangabukelevu San Francisco. Iyo, dona ka vitu ko na tamale. Woi chin ka vitu na minichi me vitu na kaloko, saya ka vitungo. Saya ka vitu ko ni moni te veke to e California, na itukutunga ni nraki o to rarawa, ni kuan dona kana kata-kata ki to wakilai na Wangabukelevu San Francisco, ia ni mataka e na via patambatato ka bakalilai. Na sinibasarango na kata-kata to na wakilai ni mataka. Indo nungu taro, pada ba irana komen chuko mai baka ndari da bangona komen de vai tono mata vi vato tonga ningi baka metukun chuko mai sora ka bale chikanda. Vai rani delete taki levi. Mera block taki. Mera block taki. Wambibi ngondo mbuna kovea. Iyo, ko saranga wabi terang ko ni kena taba lengu. Saya andi kena bosa baka me bakile mo kono suimate. Suimate, iya. Na suimate rani torong ada madani talno ni dead bone. Mbula bina ka tabalengu bambula tel tsingabe tukana wanga mbula bina na barasa ni to au sange na da be ari na to ange babarasa se daba ko aba madal taka tsuko ni nunga taka tume kokomo e yakube be singa kede be imbongi kede menge nrom na mateni singa sara na rongo tuna bi vale nrabuni e mbulia ni sara te ku tang tuna tona mbongi ngona ni ro nungu taka untuk vambimbi untuk kucirna ngoni bulangi korale tu ni na koro era taka kokomo rongo ni te lebu ngoni sebara untuk kuciro mai sanga na kakana tuli bangara toa Yara ni mokurua tula toa dona mbongi. Saya. Ini kitoli kanabango sa karuangan ni kanabata ni Laku Sibia. Zingo ko la ko balilia. Sa vakatuna wasingale. Yo na kai bani ni bagikina. Ningun ndala ko cikina bango mendale vikim nebekani ni sar cumai. Ndala ko bango mendale bangarato na kabia. Ngora muri turna la tabalengu. Tu mendu pa muri turna la lewa. Era muri tu ani patiran dulu viandra. O bango, na dava me daka. E sini me daka ke na ndo mandana sasanga sanga chungo. Na vasinga lebu ni mataka. Sanga kito veri danga daka ba dava. Iyo, talasa re undu biro tabulinga. Ke abe ala wat kito kota mendona parasa numdu. Ko sarmena parasa mai musu. Biu na Monica widake da makina. Are de bango sartu tu bango na tama liliu sara halak sara ni. Toso dek sara na kau membiu iduna. Ni rena muda ngana parasa rena boy rena ramona rena lutu. Katabaleng, o sagero ngada sartungago. Bia ni bango na parasa, sambi uduna, o clave tu kia talembe ko ko bango, resum tel mai. He, makabio sa uto tu na parasa ngo. Sala ko na binda na bakire na kau sini bina katikino mundo muriongo. Berarti no mundo taka canga na sinu tomboron to to. Akai be ndono ngone ador buya nita kambatake. Monro kanga medake. Monro kanga medake ko na to wirda kira. Ngai ruang ngai lutu miraro ngai vivi. Kito sava de muria. Sa wasa ngana dorbo. Sidi ni bangor kimdo. Sa tawir. Orto sa didi be nga sedi palesan ko sa liwa wa misan ndo yo patano ko kau. Yo na to me na didi me ba mo ngai. Kala ka ko na golf se baseball take. Me rumbile ki boa. Simbera ni. Era rongo irongo ne tal nongo era ka. Oi como sali bilewai. Ona lilewai na animal cruelty. Sanga ngona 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 ngo sangai batare na animal cruelty. Wa se Oyo sange roko bango na lawan ni animal cruelty. Nungu bandre tu vai ngondo berangana lubengu lubenanga do bertura tabolengua saliu tu mai. O ko iso sarbe de musik. Sange radio muri, te muri. Ngono pata sangir cina lali medanga soso. O bango ni lako, ni na sini basiki ka kitu na tombo na klena ka da. Sara lako ira sara lindambe to meloma. Randambe to kolom ni bolisongo. Na soso da cina soso. Sa rong tu sara teng cina to itumba. De muri sartunga ni ondola toya zuru sartunga no koe loma ni valisongo. Rantambe ke tu ngo buno sarada tu na bosi lendurito. Sa tangi chiku. Sa ronga nga kortunga batali rutia morto la ko valisongo. Sartu katal mai. Ngoro tambua. Oyo buno ngandur tu kini katu bo sini bertel tu neu. Sino yau. Iya sar kila bina sartunga. Ni oyo sa ronga tel tu na domong.
Ia ana tal no ni wāde muritoa, do dhakawe o tambua ko ngā tuku na skills e tuwe koe anda sanga ni kila na malawa ni ngona na mai ndambi tiko kina na studio ana kei lebu na kanda sana kei rongo da tiko dana kei wakela tiko membali ti tawale ngungo. Ia, dona ka kirobi tal no tak tiko ni kua na e kabi kango kei tuku na tiko pua na nungu barongo da tiko na news na kena waka domambula ka doiana dona kaya tambu ndo kai kina vi nei tae. Vila sarusan do tuku nebi koe ni onreiva to wale mo turi ko baka malua ke baka ndua e tako soi liu kila dona nreiva me na kena tuku ni do tuku ni tuike if someone cuts you off in the front kunio to wale mo kila mo baka rita ka ni kena nano mudun ruseva balete ke and the sanga tu ni kila o de e tu wana ndakai do tani na yalo tu be go o rogo de tiko ngona na matakni koea ni dona turanga e tuku ni ko kalunga ta saranga ko ni ko ni senga ni lobana baleta ni lebu mandanga ta sadurunga da na bi pana ndo daka ngoni sala o ira na road rage na turanga ko itu no ko ni nreba tiko sangai rido ko muri ko tiko ni esa kila esa bobo le katiko esa ritunga ni wakame pari ritiko bobo le katiko ni tailgating na kiana itu tuko ni sangai to no ko sinitalita kana no na tailgate tiko ni sena no na sari bola kasarani ko muri ko tiko ni ko sangai batingo ko na lingana me batingo tia ka kwento labano na katumbele ka biti tumba na lingana me bango like what's going on vaya what's happening o tia ge kinda dalo ko tiko muri sa nreiba mai bango sibiti ko lako sa riliu sa lindreba talito me matani liu no na ge lako tiko liu o tinga ko ali kele baka me break vaso riti ko na no na kele tiko mai matana me sanga tiko ko me kala me thonga ko ani ko muri tiko ningo o tia sa tu no ko o sakila ni ndona ka lenga tiko bi ko sini tu bina ka tu no na baka sama senga ni kala baka ndonga e alo kata tunga ka ko something was seriously wrong with him sangai tu no ko sangai baka malu ko na nona baka malu ya ge baka me alo kata taliki no ko ka sesero tingo liu na ka sangai da ka vo ko tapo sangai tu da sangai kele vakele no moto kai liu sombu mai batike no nanda kai ge sanga ko me bana i ko ngasi ko tal no tikongo ge sa ka ona ngasi ko kalunga ta ninge rea no ko ni to tolo no na redi ko ka tiko mai liu sa sombu mai with his gun ka ko no na reda ngai sa sanga ko sa andro saranga ko na do talena seningoni salea lako kina baka ntoma mbula ningi rimo ko o kango sa bondo tal no motoka sange muri ko ani robi muri tungo sa tono ko o kilanga na bono na mbula kina na station ni obisa sa lako saranga ko me lako ni na station ni obisa raya ni ko muri tu kaningo ni sa lako na station ni obisa sange lako geli solia no na report berto na station ni obisa to gitu na kalungata ni it could have ended up really bad ke ara saranga ni alubana do na mate lebu sarana kisi bayar ndo ya tungona pambimbi California nira lebu rapanta kaitu sono nguna santo binangan da tornel londa sono kan do ya bayar binaka we get away from it talia sarmandanga ya lo kata tu torik nga baka malua on ribatani sanga mo baka waki ko mai biko ya baleta ko ya na kai batan total na kai ko tukuna tingo ya watsoni na drugs era kanietu da sanga tu ni kilana kai kanietu na singa vida nang uno lo kina lo ni City Levo San Francisco re ngono saran duri tu ya so rani tu da ke tu ra duvo tu rani rua kina tu le ora duvo tu ya ran duri tu abando so sarabatu na zombie sara demba tu ana ko ni karakane tu ngai ngono le kina bandindi ngilure ya na woni matin do selvir na ose kena bul makau merdo pa mol mulum tikir santa bantak cingor na Batana lebu ni drugs sarkan ya sar lihat dokter dona batang ini ngendi. Sa senga niya nga ko na normal drugs. Iyo sama tina bisi na tamat na kanya ka. E ko ngani anda tu senga tu nikilau irnan reba tu go ngoni sala na daber kania tu baka daba tu na itu bakini non rebaka sama. O de bakanda kai tu o de senga ni bakanda kai ko e kento tu mandanga tu sana sanga mi tu tur kento tu mandanga ba malu. Vitale mna tu ya lo kata tu just drive away. Right.
Not worth it, eh? Iya, Na bula in dua nga. so na biya kani randam chingo na bus stop misawani rawa wango ni buli chiko Oi. bus stop misawani. Senga kiana road rage. Senga kiana road rage. Dombula vinaka Victor Billy vinaka vakalevu na sema tiku mai va nuni vinaka tikani na wawa ngoni buli mai na bus stop mai sawani. Be Michael Ratu mai Nandronga o Milikana Senra Wuni Nunrobu o Lichiana mai Naweni o Dotala Lichiana mai Lekutumbua o Payal Dondo mai Vuna Nandronga o Vitalina Lele Wasa Vambea Ono Kandabu Vambula Chani Bikim Dona bus stop e Sawani Kerkere do ndambe bandua me kuni lutu na bus stop. Wanu ni binaka chikani na ngarabitavi, wanu ni binaka chikani bera na nramaru chikana ngone, wambimbira lako ibuli besinga. Binaka, bula binaka mbuna mai ba, bakatala kina vesemi da kauni tabuki, binaka na sema tiko mai na kavini kua, bula binaka Isaac Manulevo, dombula binaka, binaka balevo na sema tiko mai Santa Rosa, bakatala kina vitokana wanga, binaka bakalevo na sema tiko mai bia, Englandi. Dombula sambungi levo tungo mai Englandi, ende sarirei bia mbungi lele talitu. O wambula chikani bera na lingani wau rangarabita bitur, tuna na lingani wau na turangana tuyo Chale. Iyo. Totoka. Baka nuni binaka tiko ani bikim do na lingani wau me sanangori bakatela kina vesana ila tawake na mua. Nimbula binaka. Baka nuni binaka talitunga ani bikim do lai meru binaka baka levu na sema tiko mai na kavini kua kim do ke desara mai na Zion Shopping Center. Baka nuni binaka tiko ani $2 na isau ni na Standing Bull. Bakatela kina na Kim do ke desar na sema tiko mai Sacramento, bula binaka fifita tibono e parama wangalevu ni bula binaka Nena Moala. Waka nui ni binaka tiko ani vikim rau, wakatelanga kina ve dromu ni nuku, binaka wakalevu na sema tiko mai na kavini kua, lai, di Lady D, Cheli Tambua, Sendi Loli Ratu, ke kim do ke desara na sema tiko mengori, wakambula talitunga vikim ni kede na wako lori tiko, sema ni, ya seningo ni sala dava, ya se burubura dava ni wako lori tiko kina na kavini kua, datori kenta toa mtanga baka malua, se va dava. Tambua? Donu binasaranga, please drive, don't sleep. Responsibly. Drive responsibly, don't sleep on the wheel. Oh,
Radio Bulan Dua Vata kutikan dapat mai sa werona minichi me vituna kaloko una sa be tombo kianta kostuanguna. Kero sami bisu kita litungan ng bula rarawan ni sami dapat litungan ng dewa siningono vata na kaviniko ay sa dapat tambua. No yon don binasarau sa ba mo chigani bikim ni no kani binasar wali una siamo chumoi be nese nambula ortona Oceania Gas. Singa dapat tali. Singa nga sandonu kina. Singa nga sandonu kina na kalo-kalo kina ono rubindo ni kina na bula kina kalo-kalo kina singa. Ana singa dana ge me redi wati so ni talkina dona kana no gopa kabini bina katakatiko na nona ya the romai no da stiseni na kavini kwa santo na ngona balavu ki rondo vital no takatu me ki rominda be vatavango in the studio ya saya the romo ko ni kwa sa bakanui ni na senga sotini na dona ngona balavu Minta betal itu kina na studio Yo, untuk kang ortuna turang nita maram nita walanganggoy. Pinaka bakaliwa na sema tiko mai na kavini kua ve kimni na dalata na vetala noa se ni verongo da programungo sang na lenga rauni ninga scroll sombu na radio Bulan Dua Vata na nodo to bata ngango moni rongo da talkina na program ni kua na ni rovital noa ke Mrs. Titilia na tini rauni ninga rongo da na YouTube channel ke bakani rongo da walanga ya ninga sikobayani na YouTube channel Radio Bulan Dua Vata ke rauni ninga subscribe kina ya na bonu rauni ni nanga indo rongo da kina na be program ke de sara indo mai bakai duriti ko yani sendo mai rongo diti ko yani ana no de wasini ngona vata na be kabini moniti kena vakarambuka no mani tokani go una buninda ko ke wati soni tambua ke rosana mai tatau tiko ke au sereti ke mni mataka na vitala no tiko ke rauna turanga rua o ya o Gabi Ambaringa ka vakatelnga kino pasta kita no vital no tiko ke pasta Mikaeli ni bosotiao Mikaele Mundre Lange na National Director International Christian Embassy Jerusalemi Fiji Office ko ya ni nagai kita no vital no tiko ni mataka membalat tiko no Feast of the Tabernacles Ronondolu Rusang Vulkatolu nigena nama kitiko mai na bikai so and na vakarota kitiko mena nonde vota tiko na Radio Bulan Dua Vata and na kavini mataka Kasaba mo di chikani na sertelango vote chigo bir keve bambi bibi dido na bunonga sar chimikin nguri Sacramento na ser ke suba Now
Ito na ka, ausapa ka, nandarubi wasi juga nunggu ito buta na bitalong ko na ngauna na sere. Sa dotu lang nga son to. Pakai lalabaw sili nunggu gabo ka boka. Bata pa ka ni sabo lang dito mo nando dito ka. No dito ka ni signal to to sunan tang gabo ka boka. So ba ko sini nakit lalo tal gabo. Nissan Bulavinaka. Sama mai kawasean in a radio bulando mata San Francisco. Tarungodi na tolu kina bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka bei kema dawa ya Amerika. Dini kina ruona kloka na singa levo ni tusi di kina borowai bei kema dawa biti. Radio bulando mata San Francisco. Me kauti kanda